Ой, зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ рӕстӕгыл нӕ фембӕлды афон ӕрхӕццӕ. Фӕрнджын ут, цӕттӕ стӕм а-изӕрмӕ нӕм цы дзуринӕгтӕ ӕрӕмбырд, уыдон сымахӕн дӕр фехъусын кӕнынмӕ. Ӕмӕ уал райдайдзыстӕм, адӕмы ӕддӕгмидӕг чи фӕкодта, уымӕй. Бон раздӕр интернеты апарахат ис Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг агентыл нымад чи у, уыцы Юрий Дудя интервьютӕй иу. Райста йӕ дизайнер Артемий Лебедевӕй. Чи зоны, сӕ фембӕлд йӕ дзурыны аккаг дӕр нӕ уыдаид, Беслӕны мадӕлты кой куы нӕ скодтаиккой, уӕд. Дизайнеры ном чи хӕссы, уымӕн йӕ дзыхӕй схауд нӕуӕг ныхӕстӕ ирон мадӕлты тыххӕй. Нӕ бацауӕрста царӕфтыд сабитыл дӕр, загъта уымӕ, дам, ӕгъгъӕд у ӕрвылаз сӕ кой кӕнын, ферох кӕнын афон сын у, зӕгъгӕ. Мадӕлтӕн сӕ цӕстмӕ бадардта, рӕстдзинад кӕй домынц уал азы, уый. Интервью дӕттӕджы ӕнӕхъола ныхӕстӕ сызнӕт кодтой, йӕхимӕ адӕймагыл чи нымайы, уыдоны. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло йӕ маст нӕ баурӕдта ӕмӕ йӕ зӕгъинӕгтӕ фехъусын кодта телеграм-каналы. Цитата. Фаг зонд кӕмӕ нӕй, уыдон адӕймаджы, йӕ сывӕллон кӕмӕн фӕмард, уыцы мады рисы тыххӕй куы фӕдзурынц, уӕд уый вӕййы ӕлгъаг ми. Фаг зонд кӕмӕ нӕй, уыдон мадӕлтӕн уӕ цоты баныгӕнут ӕмӕ уӕ царды кой дарддӕр кӕнут, зӕгъгӕ, чи дзуры, уыдоны мӕ бафӕрсын фӕфӕнды, ӕмбаргӕ сӕ кӕныс уӕвгӕ де дылы ныхӕстӕ? Тыхмард кӕй акодтой, уыцы беслӕйнаг сывӕллӕттӕй хынджылӕггаг аразыны тыххӕй ахӕм сӕртӕ тонинаг сты, цӕмӕй сӕ хуылфӕй ӕз абон цы буалгъ-сӕнттӕ фехъуыстон, уыдон мауал кӕлой. Цитатӕйы кӕрон. Йӕ маст нӕ баурӕдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан дӕр. Дизайнергонд кӕй рахуыдта, уымӕ фӕсидт, цӕмӕй Ирыстоны йӕ къах дӕр мауал уа. Стӕй цӕмӕй тӕрса, йӕ фыдыбӕстӕ чи уарзы, уыдонимӕ фембӕлынӕй, дзуапп сын раттынӕй йӕ ныхӕсты тыххӕй. Лебедевӕн ма йӕ ных бакъуырдтой федералон ӕмӕ регионалон иннӕ политиктӕ дӕр. Уыдоны хсӕн Леонид Слуцкий, Ярослав Нилов, Екатерина Мизулина, Алла Манохина, Фазайты Арсен, Таймазты Артур, Бестауты Сослан ӕмӕ Дыдарты Сослан. Ныхӕстӕй хъуыддагмӕ та рахызт ӕппӕт ирон адӕмон советы Иры Стыр Ныхас. Сӕрмагонд фыстӕг арвыстой Уӕрӕсейы Генералон прокуратурӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитетмӕ. Бадомдтой, цӕмӕй Лебедевы ныхӕстӕн аргъ скӕной закъоны бындурыл. Люда, иннӕ хабӕрттӕм рахизӕм, Одессы. Нырыккон царды цаутӕ иу иннӕйы ӕййафынц ӕмӕ сыл аххӕссӕн ӕнцон нӕ вӕййы. Фӕлӕ сыл афӕлгӕсын мах уӕддӕр бацархайдзыстӕм, нӕ бон цас у, уыйбӕрц. Зӕгъӕм, дыккӕгӕм августы Уӕрӕсейы фӕбӕрӕг кӕнынц уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты бон. Официалон хуызы йӕ снысан кодтой ӕрмӕстдӕр 2006 азы, фӕлӕ йӕ бӕрӕг кодтой суанг ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азтӕй. Люда, ӕгӕр сын фӕцыбыр кодтай се мгъуыд? Кӕронмӕ байхъус, Юра, уымӕн ӕмӕ бӕрӕгбонӕн йӕ истори райдыдта 1930 азы дыккӕгӕм августы. Уӕд Мӕскуыйы ӕфсӕддон зылды ахуырты рӕстӕг Воронежмӕ ввахс 12 адӕймаджы рагӕпп кодтой парашютимӕ. Ӕмӕ цалынмӕ зӕхмӕ хӕццӕ кодтой, уӕдмӕ Уӕрӕсейы бӕрӕгбӕттӕ иу фылдӕр фесты. Кӕсыс, десантон ӕфсӕдты службӕгӕнӕг чи свӕййы, уыдоны цард куыд аивы, уый тыххӕй базыдта нӕ уацхӕссӕг Тотраты Хасан ӕмӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Дон ӕмӕ зӕхх адӕймаджы царды сӕйраг бынат ахсынц. Уыдон алцӕмӕн бындурыл нымад сты. Фӕлӕ ис, сӕ зӕрдӕ ӕппыныдзух арвимӕ кӕмӕн дзуры, ахӕм адӕм. Уыдонӕн сӕ тугдадзинты бӕсты парашюты рӕтӕнӕгъдтӕ сты, сӕ цъӕх тӕлмытӕ хӕдӕттӕ та цармы бӕсты. Уыцы адӕм сты уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты чи службӕ кодта ӕмӕ кӕны, уыдон. Абон бӕрӕг кӕнынц сӕ равзӕрды бон. Уӕдӕ цымӕ десантон ӕфсӕдты службӕгӕнӕджы зӕрдӕ цы кусын кӕны ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ цӕимӕ баст вӕййынц? Он должен уметь Десантник хъуамӕ алцӕмӕ дӕр арӕхса. Уый хъуамӕ зона цыфӕнды хӕцӕнгарзӕй дӕр пайда кӕнын, хъуамӕ уа хорз инженер, арӕхса цыфӕнды техникӕйы хуызимӕ дӕр архайын. Хъуамӕ зона фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын бахъуыд заманы йе мбалы фервӕзын кӕнынӕн. ВДВ – это мужество высшего класса, храбрость первой категории, боевая готовность номер один. Уыдон сты зындгонд ӕфсӕддон Василий Маргеловы ныхӕстӕ. Ӕххӕстӕй ӕвдисынц элитарон кӕй хонынц, уыцы ӕфсӕдты мидис. Сӕйраг бӕрӕггӕнӕн ӕууӕлттӕ сты зонд, ныфс, хъару ӕмӕ фӕразондзинад. Ӕцӕг патриоттӕ, домбайтау размӕбырсджытӕ цыфӕнды хӕстон хӕс сыххӕст кӕндзысты. цӕттӕ вӕййынц уӕззау уаргъ хӕссынмӕ. Хицӕн ныхасы аккаг у се фсӕддон ӕфсымӕрдзинад. Уый сӕ мидӕг раргом кӕны, сӕхӕдӕг дӕр кӕй не нкъардтаиккой, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Здесь у вас новая семья. Десантон ӕфсӕдты бамбарӕн вӕййы, дӕ хъару цас у ӕмӕ дӕ бон цы у, уый. Ӕцӕг ӕмбалӕн бӕззыс ӕви нӕ? Ӕфсады размӕ ӕмӕ службӕйы цард кӕрӕдзийӕ цӕхгӕр хицӕн кӕнынц. Уым цыма ног бинонтӕм бахауыс, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Иууылдӕр ӕмсӕр ӕмбар кӕм сты, ахӕм бинонтӕм. Советон рӕстӕджы ӕфсад ӕмӕ нырыккон ӕфсад бирӕ хъуыддӕгтӕй хицӕн кӕнынц. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ивынц домӕнтӕ службӕгӕнджытӕм дӕр. Фӕлӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕнӕивгӕйӕ баззайы лӕгдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад. О, хӕдӕгай, зындгонд ӕгъдау. Сӕрмагонд ӕфсӕдты службӕгӕнджыты хсӕн хи ӕнӕмӕнг фонтаны ныннайыны фӕтк ӕцӕгдзинадӕй десантон ӕфсады службӕгӕнӕгмӕ ницы бар дары. Тотраты Хасан, Резван Якубов, Гаглойты Алана, сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Юра, ды уый зоныс, ӕмӕ ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы ӕрыгон ахуыргӕндтӕ грант рамбылдтой уырыссаг рэп рэп иртасынӕн. Ома, куыд ӕмӕ цӕмӕн фӕзынд, уый бӕрӕг кӕндзысты, нӕ? Ӕви ӕртӕ минутмӕ цал дзырды сыппардзысты, уый? Ӕрмӕст уый нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕ автортӕ иртасынц уырыссаг рэп, иннӕ бӕстӕты рэпӕй цӕмӕй хицӕн кӕной. Уацмыстӕ сӕ темӕтӕм гӕсгӕ адихтӕ кодтой ӕмӕ уал дзы цы сбӕрӕг кодтой, уый зоныс? Ӕппӕтӕй арӕхдӕр дзы мбӕлынц мӕлӕтимӕ, бинонтимӕ, намонд уарзондзинадимӕ, райгуырӕн бынатимӕ баст темӕтӕ ӕмӕ дзырдтӕ кӕй баиу вӕййынц, уый. Стӕй зӕгъынц, текстты темӕтӕ баст сты дугимӕ, ома бӕлвырд заман бӕстӕй цы цаутӕ цыди, уыимӕ. Цымыдисаг темӕтӕ равзӕрстой грантӕн ӕвӕдза, фӕлӕ йӕ пайда цӕй мидӕг уыдзӕн уыцы куыстӕн? Юра, раиртасдзысты уырыссаг рэпы хицӕндзинӕдтӕ уал, стӕй историон цаутӕ, сфӕлдыстадон, историон ӕмӕ сфӕлдыстадон адӕмыл, уыдоны уылты жанрыл куыд сахадыдтой, йе уый дӕр. Ахӕм темӕйыл фыццаг хатт уынын наукон куыст. Ир, ды худыс, фӕлӕ рэпы адӕмон сфӕлдыстады бындур дӕр ссардтой бӕлвырддзинӕдтӕй мӕ ма фӕрсут, уӕвгӕ та дзы диссертаци ныффыссын дӕр и, кӕд ыл нӕма ныффыстой, уӕд. Ӕмӕ уӕд ирон рэпыл иртӕстытӕ нӕма скодтой, ӕви уый дӕр уӕрӕсейагмӕ ахастой? Ӕвӕццӕгӕн, уӕрӕсейӕгтӕ не сты ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ цӕрӕм. Рэпы сӕраппонд грантӕн нӕ зонын, фӕлӕ фидӕн аз Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы студенттӕн фадат фӕзындзӕн ног дӕсныйӕдтӕ бирӕ ӕхсызгондӕрӕй ӕмӕ зӕрдиагдӕрӕй райсынӕн. Ахуыргӕнӕндон грант рамбылдта туризмы кусӕг специалистты цӕттӕ кӕнынӕн ӕмӕ ныхас уӕлӕнгай нымӕцтыл нӕ цӕуы, мыййаг, 70 милуан сомы техникумӕн ратдзысты 2025 азы. Проект ахадгӕ кӕй у, ууыл дзурӕг у дыууӕ боны размӕ дзы нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ федералон проекты бадзырд бафыссыны мадзал кӕй ацыд, уый дӕр. Бӕлвырд хабӕрттӕ нӕ фӕнды нӕ уазӕгӕй базонын, цы нысан и уыцы проектӕн, нӕ республикӕйы нымӕдзы фӕсивӕдӕн цы пайда уыдзӕн, еумӕй Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы ахуыргӕнӕг Борозаты Ирбег йӕ рӕстӕгыл ис нӕ студийы. Дӕ зӕр хорз, Ирбег. Дӕ зӕр хорз. Уӕддӕр нӕ фӕнды базонын, афтӕ нӕхӕдӕг ӕмбарӕм, фӕлӕ уыцы бадзырдӕн йӕ нысан уӕддӕр цӕй мидӕг и? Йӕ нысан уый мидӕг ис, цӕмӕй скӕной куысты бынӕттӕ, бацӕттӕ кӕной специалисттӕ. Уӕхӕдӕг йӕ зонут, мӕнӕ туристтӕ нӕм тынг арӕх цӕуы, ам сон ӕргом кӕндзысты, мӕ уырдӕм бацӕттӕ кӕнын хъӕуы кусджытӕ. Уый тыххӕй скодтой уыцы грант ацӕудзӕни, хцайы фӕрӕзтӕ ацӕудзысты уыдон саразынмӕ, цӕмӕй саразой ахуырадон кластер. Республикӕйы техникумтӕ бафыстой къухфыстӕ бафыстой, цӕмӕй ӕмгуыстдзинады тыххӕй. Техникумтӕ? Техникум. Сымах техникум ӕви ма иннӕ Иннӕ техникумтӕ дӕр махмӕ уыдзӕни туризм. Мах стӕм ӕртыккаг техникум, кӕцы рамбылдта грант. Ма алы техникумӕн дӕр йӕхи направлени. Ирбег, мӕнӕ уый ирӕй зонӕм, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр цӕттӕ кӕнынц гидтӕ, ахӕм къордтӕ дзы уыди. Нӕ уый уӕд цыдӕр лицензитӕ йедтӕ райсынц, гидтӕ ӕгӕр не сбирӕ уыдзысты, туризмимӕ чи кусы, уыцы адӕм? Гидмӕ кусӕг гостиницӕйы чи куса, уый ӕндӕр адӕймаг у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Обслуживание, сфера обслуживания. Уыдон алыхуызон сӕ куысты миниуджытӕ алыхуызон сты. Уӕд нӕ фӕнысан кӕй дзы цӕттӕ кӕндзысты сӕрмагондӕй? Туристты мӕнӕ сфера обслуживания. Лӕггад сын чи Лӕггад сын чи кӕндзӕни, уыдонӕн. О. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ма уыцы хыгъды ма байгом кӕндзысты 12 къласы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ къух фӕрогдӕр уыдзӕни, ӕрмӕджытӕй алцӕмӕй дӕр ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕни, ӕмӕ студенттӕн дӕр сӕ практикӕ ӕнцондӕрӕй цӕудзӕн. Раджы ма бафыстой цалдӕр кусӕн дӕттимӕ бадзырдтӕ ӕмгуыстдзинады тыххӕй. Ирбег, бахатыр кӕн, зӕгъ-ма, 70 милуаны иу ахуыргӕнӕндонӕн уый чысыл ӕхца не сты, нӕ? Ӕмӕ уый фаг у уыцы къабаз райрӕзын кӕнынӕн, ӕви ма дзы уӕлдай раззайдзӕн ӕмӕ сӕ ӕндӕр цӕуылдӕрты уӕ бон у хардз кӕнын? Мӕ зӕрдӕ бур тыххӕй загътон, техникум иуылдӕр бафыстой, цӕмӕй уыдон дӕр ам ахуыр кӕной уыцы кластермӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр сымахмӕ ӕрбацӕудзысты бынатмӕ? Кластер сын Ома ӕрмӕст сымах не сты уыцы хца? Дыппӕтӕй 2000 студенты фӕуыдзысты ахуыр уыцы направлени. Ӕз бацин кодтон, рагацау зӕгъын. Политехникон техникумы уыйас хца. Нӕ уый та дӕхимӕ куыд кӕсы, мӕнӕ ныртӕккӕ афтӕ зӕгъӕм, туризмӕн парахат кӕны, фӕлӕ цавӕр специалисттӕ цух ӕййафы Ирыстон, цӕмӕй туризм рӕза иуый тыххӕй? Туристты тыххӕй дын бынтон нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ мӕхи электрикты тыххӕй дын зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ паддзахад тынг стыр ӕргом раздӕхта техникумтӕм, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной специалисттӕ алы куыстуӕттӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ фаг кӕны. Кӕм байгом вӕййы гостиницӕтӕ, кӕм теплицӕтӕ ӕмӕ кусджытӕ хъӕуы алы ран дӕр. Ерысы хуыз ды та афтӕ зӕгъыс, нӕ зонын, куыд зӕгъон, ома туризмы, зӕгъӕм, уазӕгдоны рухс ауадзын хъӕуы. Вот сымах специалисттӕ фӕцӕуынц. Фӕцӕуынц. Ныртӕккӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн афӕдзмӕ уже цал мин адӕймаджы ӕрбацыд Ирыстонмӕ. Уыдоны зонындзинад нӕ хъӕуы, зонгӕ кӕнын нӕ хъӕуы Ирыстон культурӕимӕ, кӕдӕм сӕ кӕнын хъӕуы, кӕмттӕ равдисын хъӕуы алцыдӕр. Науый дӕхӕдӕг дӕр нӕ республикӕйы цӕрӕг дӕ, алы рӕтты дӕр вӕййыс. Куыд дӕм кӕсы, нӕ республикӕйы туризмӕн ӕрбацӕуӕг адӕмӕн, мӕнӕ нӕхицӕн дӕр искуыдӕм куы ацӕуын, уӕд лӕггӕдты ӕмвӕзад цавӕр у? Алыгъуызон у. Ерман ӕрдӕбон проспект уыдтӕн ӕмӕ цалдӕр къорды ацыди. Мӕ сын тынг ӕхсызгонӕй мӕнӕ зӕрондӕттӕ чи сты архитектурный бӕстыхӕйттӕ, уыдон сын ӕвдыстой мӕ тынг цымыдисӕй кастысты, мӕ мын ӕхсызгон уыди. Мӕ сын афтӕ бӕстон дзырд кӕй кӕнынц, уый. Мӕ лӕмбынӕг хъусынц, мӕ сын тынг ӕхсызгон у, ӕцӕгӕн Ирыстон кӕй сты, уый тыххӕй. Ирбег, зӕгъ-ма, мӕнӕ туризм ныртӕккӕ модӕйы бацыди, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, иууылдӕр архайынц туризмы къабазы кусыныл. Фӕлӕ уыцы дугъы, модӕйы фӕдыл дугъы уӕ иннӕ дӕсныйӕдтӕ, сӕрмагондӕй политехникон техникум цӕуыл кусы, уыцы дӕсныйӕдтӕ рохуаты нӕ аззайдзысты ӕмӕ уыцы студенттӕ сӕхи цауд бынаты нӕ не нкъардзысты, Мӕнӕ махмӕ дӕр туризмы кой кӕнын райдыдтой, зӕгъгӕ, уӕд мах та цы фӕуӕм? Нардӕбонӕй загътон, уыцы кластермӕ хауынц 12 дӕсниады. Мӕ дзы электриктӕ дӕр хауынц. Уыдон иутӕ, ноджыдӕр ма дзы чи и? Программисттӕ, бирӕ чидӕртӕ дзы 12 сты. Мӕнӕ уыцы кълӕсты ахуыр кӕнын райдайдзысты фыццӕгӕм курсмӕ чи рбацӕудзӕн, уыдон ӕви чи ныр дӕр студент чи уый, уыдон? Ӕвӕццӕгӕн, фыццагӕй курсмӕ чи рбацӕудзӕн, уыдон, уымӕн ӕмӕ программӕ кластер 25 азы байдайдзӕн кусын. Ӕмӕ куыд фондз азы йыл ахуыр кӕндзысты ӕви цас? Махмӕ ӕртӕ азмӕ дӕсмӕ у. Ага, ӕмбӕрстон. Фылдӕр кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Уӕ студентты хсӕн горӕтаг фӕсивӕд уыдзысты ӕви хъӕуккӕгтӕ сты? Сердих нӕ кӕнӕм. Зӕгъӕм, цалдӕр азы бӕрӕггӕнӕнтыл нӕ цӕст куы ахӕссӕм, уӕд та? Мӕхимӕ гӕсгӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй хъӕуккӕгтӕ цӕуынц арӕхдӕр мӕнӕ автомобилон цалцӕггӕнӕнмӕ, электриктӕм, ЧС-мӕ уырдӕм цӕуынц. Иннӕтӕ дӕр, ома, нӕ группӕтӕ байдзаг вӕййынц, ныртӕккӕ бирӕ адӕм ӕрбацыди, бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыди ӕмӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн ахӕм рӕстӕг бахаудтой ӕмӕ иннӕ аз уже байдайдзысты цалцӕг кӕнын алцӕмӕй дӕр, нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ цы фарстаты ирон лыг кӕндзысты, уыцы грантмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ та уӕ техникумы, уӕ техникумы ӕппӕты пайдадӕрӕй схонӕм, мӕнӕ перспективон кӕй хонынц, уый цавӕр факультет, цавӕр хайад у? Тӕккӕ афтӕ уайы ӕз рекламӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ алы куыстмӕ дӕр Дӕхи электриктӕн та? Разӕнгард кӕнай дӕхи куыдӕм цӕуа кусын, алы специальность дӕр, алы ран дӕр дӕхи куы равдисай, уӕд дӕ хабар ацӕудзӕн, хъуыддаг цӕудзӕни размӕ. Мӕ дзы иу хайад ма зӕгъ цалдӕр дзы ранымай. Дӕхимӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ чи хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй куыст чи ссардзӕни? Куыст мӕнӕ мӕхицӕй та райдайон. Электрик дӕр алы бон дӕр и куыст. Ис сын ӕмгуыстдзинады тыххӕй бадзырдтӕ алы куыстуӕттимӕ ӕмӕ раттынц заявкӕ, афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ хъӕуы дыууӕ лӕппуйы, мӕнӕ хъӕуы ӕртӕ лӕппуйы алы рӕттӕй. Ома куыст сын ис, ӕмӕ сыл стӕс азы куы схӕст вӕййы, уӕд сӕ арвитӕм кусын. Мӕ уже сӕхи хӕссынхъом вӕййынц ӕмӕ сӕ бинонтӕн дӕр ӕххуыс фӕкӕнынц. Нӕ нын ранымадтай уӕддӕр уыцы хайӕдтӕ. Электриктӕ, Электриктӕ, машинӕтӕ цалцӕггӕнджытӕ, амайджытӕ нӕм нӕй. Уӕдӕ туристтӕ дӕр архайынц сӕхиуыл, уӕдӕ куыд. Уым дӕр ис се хсӕн арӕх кӕдӕмдӕр ацӕуынц, конкурсты дӕр архайынц, рамбулынц. Ирбег, зӕгъ-ма, туризмы хабӕрттӕ сымахмӕ каст чи фӕуа ӕмӕ чи сахуыр кӕна, уый ма дарддӕр йӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕнын хъӕудзӕн ӕви сымахӕй рацӕудзӕн цӕттӕ специалисттӕй? Махӕй рацӕудзӕн цӕттӕ специалисттӕй. Ӕрдӕбонӕй загътон, ис нын бадзырдтӕ алы организацитимӕ, гостиницӕтимӕ. Мах архайӕм дуальный форма обучения, афтӕ хуыйны. Уый цы амоны? Дуальный форма обучения, уый у теорийы теоретикон зондзинӕдтӕ техникум исынц, кӕдӕм ацӕуынц, уым та сӕ ахуыр кӕнынц практикӕйыл. Сӕхи куыд хъӕуы, афтӕ сӕ сахуыр кӕнынц. Ауадздзӕн ахӕм адӕймаджы, чи базыдта кусын дӕу куыд хъӕуы, ахӕм ӕцӕгӕн нал. Ирбег, мах нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фарстам, нӕ абитуриентты ӕргом фылдӕр цавӕр дӕсныйадмӕ аздӕхиккат, зӕгъгӕ. Мӕн ӕрдӕбон дӕу цӕмӕй фарстам, уый. Мӕнӕн цы дзуӕппытӕ радтой, уымӕ байхъусӕм, уый фӕстӕ та нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Дохтыр, хотя бы медсестра. Цӕмӕй йын куыст дӕр уа мызд, цӕмӕй йын куыст дӕр уа ӕмӕ йын мызд дӕр уа, уый тыххӕй бацӕуӕд мӕнӕ компьютертимӕ, программисттӕй, ой, тынг востребованный ныртӕккӕ уыцы хабар. Гоппа нӕ хъӕуы гоппа. Омӕ сӕ гоппатӕ скусын кӕнынц, сӕ рӕстӕджы куы ахуыр кӕной, уӕд. Бахатыр кӕ заводтӕ нӕй, туристтӕ бирӕ, уыдонимӕ та цы рхъуыды кӕнӕн? Зӕгъӕм, гидӕй. Гидӕй дӕр хорз у. Кӕд туристтӕ афтӕ цӕудзысты, мӕ не ркуыд цӕуынц. Мы поступили на технолога. Технолог. Но я за экономический факультет все-таки, да. Ой, во что мы куыст кӕм уыдзӕни, экономисттӕй байдзаг стӕм. Хороший специалист всегда нужен. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ йӕ адӕймаг йӕ къухтӕй исты куы зона кӕнын, уӕд никуы фесӕфдзӕн. Цыфӕнды куыст дӕр уӕд. Хӕринаджы куыст дӕр, дзаумӕттӕ хуыйыны куыст дӕр. Аха. Уӕдӕ абитуриенттӕн уыцы дӕсныйад зӕгъис, равзарут, мӕ нӕ фесӕфдзысты. Уӕдӕ, уӕдӕ, стӕй ма ӕвзӕгтӕ дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы. Йе туристтӕ алырдыгӕй ӕрбацӕуынц мӕ сӕхирдыгонау сын ӕй куы радзурай, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ у хуыздӕр уыдзӕн. Дзӕбӕх юрист куы уай, уӕд куыстдӕр уодзӕй, безусловно, уӕд ма нур берӕ юристтӕ может быть есть, фал ну, ӕгасӕй дзӕбӕх нӕ зонынц сӕ куыст, ма Ӕнӕуӕндон дӕр уый тыххӕй сты, уӕд нӕ? О, дохтыртӕ такая самая, ну, кагъуй. Инженеры, строители сейчас вроде ничего. Вообще учителя это очень такая стабильная, очень такая вот полезная, нужная. Я считаю, вообще, вообще это очень хорошая профессия. Вообще для женщин, для девушек это очень хорошая. Ну, сейчас айтишники, сейчас очень популярно. Это хорошо зарабатывают. Фармация мне очень нравится. Медицина. Да, всегда. Врач всегда нужен. Да? Юрист. Повар тоже надо. О, Кушать тоже повар надо. О. Кондитерская, например. Так. Это 100%. Диссаджы фӕйнӕхуызон дзуаппытӕ радтой иууылдӕр. Уӕддӕр ма дзы Людӕ кӕсыс юристтӕ, экономисттӕ, стӕй ахуыргӕнӕг дӕр ма дзы кӕмдӕр фӕзынди. Раздӕр модӕйы чи уыди, уыдон, фӕлӕ дзы иугӕр кусӕг дӕсныйӕдты кой дӕр скодтой. Инженертӕм афтӕ дарддӕр. Ирбегӕн зӕрдӕмӕ фӕцыди инженерты кой дзы куы скодтой, уӕд нын уымӕн дӕ сӕрмӕ разӕй тылддӕр бакодтай. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ирбег, мӕнӕ уым цы абитуриенттӕ ӕрбацӕуынц, уыдонӕн сӕ цӕттӕдзинад цавӕр вӕййы, уымӕн ма ныртӕккӕ бирӕтӕ фауынц ахуырад. Уый скъолайы. О, скъолайы фӕстӕ. Скъолайы фӕстӕ дзӕбӕх еттӕ сӕм, балтӕ сӕм вӕййы, уымӕн ӕмӕ кӕй зӕгъон, ерысы хуызы цӕуы ныртӕккӕ, цӕмӕй бахауай махмӕ, уый тыххӕй аттестаты цы еттӕ ис, бӕрӕггӕнӕнтӕ, уыдон ерыс дзы вӕййы аттестатты хсӕн. Хуыздӕр кӕмӕн сты, уыдон бахауынц бюджетмӕ. Иннӕтӕ та фидгӕ кӕм кӕнынц, уыцы ранмӕ. Ирон ацы аз бӕрӕг у, цал адӕймаджы уым ӕрбацыди, сӕ бынӕтты сты ныртӕккӕ? Тынг бирӕ сты, нырма нырма дзы ерыс уыдзӕнис. Афтӕ дӕр ма дзы уыдзӕн? О, афтӕ фӕкӕнынц. Ерыс дӕр ма? Сӕ зӕрдӕ кӕдӕм хсайы, уырдӕм сӕ гӕххӕттӕ раттынц. Мӕнӕ оригиналтӕ чи сты, уыдон кӕм вӕййынц? Фыццагдӕр уыдон сты хъаруджындӕр гӕххӕттытӕ. Фыццаг уырдӕм куы нӕ бахауӕд, ма сӕ къопитӕ та ӕндӕр ран ӕрвӕййынц. Ирбег, мӕнӕ раздӕры системӕ куыд уыди, иу бынатмӕ цалдӕр адӕймаджы, зӕгъгӕ, ныр дӕр афтӕ у? Ага. Мед, зӕгъӕм, йӕ балтӕ къаддӕр кӕмӕн сты, уыдонӕй куыд базондзысты, йӕ зӕрдӕ истӕуыл дара ӕви нӕ? Ӕргомӕй сӕ фенӕн ис уыцы... Сайты вӕрынц, о, сайты алы ран дӕр бацӕуӕн ис ӕмӕ сӕ фенӕн ис. Кӕмӕн цал бал ис, уыдонмӕ кӕцы бынаты сты, уый. Ӕмӕ, зӕгъӕм, федта дзы, мӕнӕ, зӕгъӕм, 20 бынатмӕ 20 адӕймаджы йӕ балтӕм гӕсгӕ чи бахаудзӕн, уыдон, уӕд ма йын цӕуыны пайда исты ӕви ацӕуӕт аздӕхӕт ӕндӕр кӕдӕмдӕр? Афӕдз куыд фесафа, ис ма дзы ӕндӕр факультеттӕ ӕмӕ уырдӕм дӕр бацӕуӕн и. Уый дӕр кусӕг специальностьтӕ. Техникуммӕ чи нӕ хауы, уыцы фарста, фӕлӕ уӕддӕр ахуырадимӕ баст чи у, уый фӕстаг рӕстӕг арӕх дзурын райдыдтой, ӕмӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ивд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Мӕнӕ йӕм ацы аз ӕркӕсдзысты, цавӕр ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты, ӕмӕ, дам, ног аз дӕр ӕй нӕма исдзысты, фӕлӕ гӕнӕн и уый фӕстӕ ивд ӕрцӕудзӕн. Ды уыцы хъуыддагмӕ куыд кӕсыс? Тынг хорз уыдзӕни, куы айсой, уӕд. Ӕз дӕр фӕдӕн ахуырмӕ, иууылдӕр цы экзаментӕ лӕвӕрдтой, ӕз дӕр ахӕмтӕ радтон. Иууылдӕр ме мгӕрттӕ дӕр, ме мгӕрттӕ чи фӕци уыцы скъола, афтид хъӕуы скъола, фӕлӕ алы рӕтты дӕр. Мӕнӕ стӕм. Уӕд ахуырдзауты цӕттӕдзинад хуыздӕр уыди, зӕгъынмӕ хъавыс? Уыди. Ага. Абонимӕ бӕргӕ уӕддӕр хуыздӕр уыди? Уыди. Ага. Ныр, ныр сымах кӕсут нымӕцтӕм, цытӕ сӕвӕрдтой балты бынаты, уыдонмӕ. О. Фӕлхатт зонындзинӕдтӕ бӕрц нӕ вӕййынц. О, ӕмӕ дзы афтӕ нӕ рауайы, зӕгъӕм, йӕ балтӕн фаг аккаг нӕ разынди абитуриент. Уымӕй ис акӕндзынӕн. Уӕддӕр ӕй хъуамӕ райсат. Да. Диссӕгтӕ. Коммӕ гӕсгӕ. Хорз, уӕд уын кӕсдзыстӕм ӕмӕ нӕ цӕст дардзыстӕм уӕ ӕнтыстдзинӕдтӕм. Туристты лӕггӕдтӕгӕнӕг дӕснытӕ уӕ кӕй рацӕудзӕн иумӕ, ӕмӕ та фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр дӕр. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон, уый тыххӕй. Цы ӕхца уын радтой, уымӕй ахадгӕ куыд спайда кӕнат, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бафӕлвардзыстӕм. Бузныг. Бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Ме мбакӕсӕм. Республикӕйы цӕуы хорты фестиваль «Мӕ зӕрдӕ ис хӕхты» зӕгъгӕ номимӕ. У ӕппӕтдунеон, уымӕн ӕмӕ йӕм саккаг кодтой суанг Турчы цӕрӕг ирон адӕмы минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕсивӕды къорды ис 18 адӕймаджы. Бирӕтӕ дзы фыццаг хатт сӕмбӕлдысты, сӕ фыдӕлтӕ нудӕсӕм ӕнусы кӕцӕй сыстадысты, уыцы Ирыстонмӕ. Уӕвгӕ, Юра, фестиваль саразджытӕй иу Битарты Ларисӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй Туркӕй уазджытӕ канд заргӕ нӕ кӕндзысты. Уыцы-иу рӕстӕг республикӕйы райдыдта ирон бӕгӕныйы фестиваль дӕр ӕмӕ уым та хъуамӕ кафгӕ кӕной. Уӕдӕ ма сын сӕ фысымтӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг хиирхӕфсӕн программӕ дӕр. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн куыд базыдтам, афтӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ Ирыстоны тынг фӕцыд. Сӕ хистӕртӕй цы хъуыстой, уыдон ныр сӕхӕдӕг федтой сӕхи цӕстӕй. Юра, уӕдӕ кӕд фӕсивӕдыл дзурӕм, уӕд уал нӕ дарддӕры хабарӕн разныхас. Уалдзӕджы нӕ бӕстӕйы хицауад апарахат кодта 2024 дыууын фӕндзӕм азты национ проект Уӕрӕсейы фӕсивӕд кусын кӕй райдайдзӕн, уый тыххӕй. Нырма уал проектыл ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кусынц, сӕрмагондӕй дзы ӕргом цӕмӕ здӕхт цӕудзӕн, уый бӕлвырд нӕма у. Фӕлӕ уал нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ уыдзӕн программӕйы бындур. Уымӕй уӕлдай ма арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕсивӕдон фарстаты. фарстатыл кӕм кусдзысты ӕмӕ иртасдзысты, ахӕм федералон центр дӕр. Пайда цӕуӕт ӕндӕр центртӕ байгом кӕнынӕй ӕнцондӕр цы ис. Уӕвгӕ уал уыдон пълантӕ сты, фӕлӕ хъуыддагмӕ рахизӕм. Зӕгъӕм, студентты егъау форум кусын райдайдзӕн Ирыстоны цалдӕр боны фӕстӕ. Фӕсивӕды ӕмбырд хуыйны ӕрыгон ӕмӕ йӕ байгом кӕндзысты Урсдоны. Иу бӕстыхай ӕрӕмбырд уыдзысты Уӕрӕсейы регионты уӕлдӕр скъолаты студенттӕ. Уыцы мадзалы нысан у ӕрыгӕттӕн Ирыстоны гӕнӕнтӕ равдисын. Стӕй ма семӕ бирӕ цымыдисаг фембӕлдтытӕ саразын. Уӕвгӕ ӕмбырды нысан ӕмӕ бӕлвырд хабӕрттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбегимӕ. Фӕхӕстӕгдӕр ӕм кӕнӕм нӕхи. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх уд, дзӕбӕх уд. Фыццаг бафӕрсиу. Хорз. Зӕгъ-ма, Асланбег, мӕнӕ цы форумы кой кӕнӕм, уымӕн йӕ фыццаградон хӕстӕ цы сты, цӕмӕ дзы уӕ хъус фылдӕр аздахдзыстут? Ныртӕккӕ Ирыстоны уазджытӕй байдзаг, фӕлӕ сымах хӕстӕ цы сты? Кӕд форум кой кӕнӕм, уӕд ӕй зӕгъын хъӕуы, сӕ тыххӕй ӕмӕ йӕ хъӕппӕрис рацыдис нӕ республикӕйы сӕрдарӕй Сергей Иванович Меняйлон загъта, сӕ тыххӕй бацӕттӕ кӕнӕм уыцы форум. Ӕмӕ йӕ нысан у, сӕ тыххӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц стыр сахарты Мӕскуы, Петербург, Владивосток, Воронеж, Белгород, тынг бирӕ сахартӕ ӕрбацӕудзысты нӕхи уӕттӕ, кӕцытӕ уым ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ сӕ тыххӕй фыццаджыдӕр кӕрӕдзийы базоной. Сӕ тыххӕй радзурӕм мах ӕмӕ апарахат кӕнӕм ноджы тынгдӕр ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон хӕзнатӕ. Мӕ уый тыххӕй ӕмбырд дӕр уыдзӕни. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ форум уыдзӕнис тынг цымыдисаг программӕимӕ. Мӕ ӕнкъард дзы никӕмӕн уыдзӕн, уый бӕлвырдӕй зонын. Асланбег, мӕн афтӕ куы фехъусын ме мдзурӕгӕй кӕрӕдзийы базоной, зӕгъгӕ, уӕд ӕххӕстӕй нӕ бамбарын уыцы ныхас. О, кӕрӕдзийы федтой, базыдтой сӕ нӕмттӕ, дарддӕр цы? Кӕрӕдзийы куы базоной, уӕд ӕй алчидӕр ӕмбардзӕни, алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи фӕзылды ис специалисттӕ сты, алчидӕр йӕхи фӕзылды. Ӕмӕ скӕндзыстӕм группӕ уыдоны хсӕн. Мӕ афтӕ уыдзӕни, мӕ кӕмӕндӕр дӕр фарста, алцы зонӕн адӕймаг бон нӕу. Уым та уыдзӕн специалистмӕ. Специалист кӕрӕдзи афӕрсдзысты, куыд хуыздӕр у, куыд акӕнӕм. Иу сахармӕ кӕцы уый, кӕрӕдзи фендзысты, мӕ сын дзӕбӕх уыдзӕни. Асланбег, форумы нысантӕ иу у, фыстдӕр дзы афтӕ уыди, цӕмӕй Ирыстоны гӕнӕнты тыххӕй базоной. Адзурын хъӕудзӕни. Цавӕр гӕнӕнты цӕуы гӕнӕнтыл цӕуы ныхас ӕмӕ цы сты базонинаг фӕсивӕд? Ер, может, уже фехъуыстат прорывной проекты республикӕмӕ. Уыцы прорывной проекты тыххӕй дӕр адзурдзысты. Уыдзӕн ма дзы куыстбынӕттӕ чи дӕтты, ахӕм адӕм. Ӕмӕ уыдон дӕр басиддзысты кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, цӕй тыххӕй ахуыр куы фӕуой, уӕд фӕстӕмӕ сыздӕхой ӕмӕ ам кусой. Ӕргом фылдӕр куыдӕм здӕхт цӕудзӕни, цӕмӕй фӕстӕмӕ здӕхой ӕмӕ ам кусой. Ер афтӕ куы дзурӕм ӕмӕ нӕ фӕсивӕд лидзы республикӕйӕ, уый раст нӕ уыдзӕни, уый тыххӕй мӕ уӕхӕдӕг зонут, уже фӕстаг дыууӕ мӕйы медицинӕйы кой кӕд кӕнӕм, уӕд цы операцитӕ скодтой фыццаг хатт. Дунейы никуыма уыди, ам та сӕ кӕнынц. Ӕмӕ уый дӕр куыд рауади? Йӕ риосы хирург куы нацыдаид ахуыр кӕнынмӕ Мӕскуымӕ, уӕд ӕй нӕ базыдтаид. Мӕ сахуыр кодта, базыдта йӕ гӕнӕнтӕ, фӕстӕмӕ ссыди ам архай. О, фӕлӕ дӕ хирургӕй фараст фӕстӕмӕ куы нӕ ссӕуа, уӕд та? Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, кӕд ирон лӕг йӕ Ирыстон парахат кӕны хорздзинадыл, уӕд Мӕскуыйы йӕ парахат кӕна, Ирыстон йӕ кӕна, уый разы дӕн ууыл. Иу фарст ма мӕм Аслан Егер бон афтӕ загътай, фӕсивӕд лидзынц уый раст, раст ныхас нӕу, зӕгъгӕ. Зонӕм ӕй, уӕддӕр цӕуынц ардыгӕй. Кӕдфӕнды дӕр уыди. Стӕй ма иу ахӕм хъуыддаг. Нӕ уацхӕсджытӕ куы рбацӕуынц, дзырдӕн зӕгъӕм, съемкӕтӕй, хъӕутӕй фылдӕр, уӕд уымы адӕм, бынӕттон цӕрджытӕ афтӕ фӕзӕгъынц, уынджы кӕнӕ та хъӕуы цӕрӕг нал баззад фӕсивӕдӕй уӕлдайдӕр ничиуал дзы. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр кӕй ӕрфӕрсӕм, ахӕмтӕ стӕм вӕййы ӕрыгӕттӕй. Уӕд уый куыд Ну, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр раст у. Нӕхӕдӕг дӕр архайӕм фӕсивӕдимӕ, нӕхӕдӕг дӕр вӕййӕм хъӕуты. Мӕ дзы хатгай нӕ бон ссарын нӕ вӕййы фӕсивӕд. Ӕруый размӕ Мызуры уыдтӕн, ӕмӕ дзы гыццыл уыди фӕсивӕдӕй цӕгӕйдӕр. Уый тыххӕй мӕ сахары гӕнӕнтӕ фылдӕр и, мӕ иуылдӕр цӕуынц стыр сахартӕм. Фӕлӕ ер уӕддӕр здахӕм цӕмӕндӕр нӕ фарстатӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ министрады дӕр ис проекттӕ ӕмӕ уыцы проекттӕ дӕр архайд цӕуынц хъӕутӕ фылдӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ галуантӕ дзы куы скӕнӕм, скъолатӕ куы саразӕм, фӕстӕмӕ хъӕумӕ цӕуын райдайдзӕн адӕм. Галуантӕ ма дзы скъолатӕ аразынц ныр аразынц, аразынц, ФАП-тӕ дӕр дзы аразынц. Ис дзы, алцы дӕр дзы ис царды, цыдӕриддӕр хъӕу, уыдон дзы ис хъӕуты уже. Ма сӕм гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсдзысты проекттӕ фылдӕр раздахын хъӕуы хъӕуты рдӕм ӕмӕ уый дӕр кӕнынц. Ерӕй кӕд фехъуыстат, уӕд ахуырады министрад 10 къласы гом кӕнынц Горский аграрный университет. Ӕмӕ уый дӕр уже йӕхи ӕвдисдзӕни. Уый дӕр ӕвдисы, сӕ тыххӕй ӕмӕ хъӕуты гыццыл адӕм зайой ӕмӕ архайой. Афтӕ прогнозгӕнгӕйӕ нӕ, афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд цӕмӕй нӕ зӕрдӕтӕн дӕр ӕхсызгон уа, цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ фехъусын дӕуӕй. Куыд дӕм кӕсы, цал азы фӕстӕ, цас рӕстӕджы фӕстӕ фӕсивӕд, ӕрыгон адӕм се ргом здахын райдайдзысты хъӕутӕм ӕмӕ зӕгъдзысты, мӕн ардыгӕй ацӕуын нал фӕнды, уымӕн ӕмӕ дзы ис куыст дӕр, уымӕн ӕмӕ дзы ис рӕвдауӕндӕттӕ дӕр, скъолатӕ дӕр, спортивон фӕстӕдӕр ма афтӕ дарддӕр? Нацпроекттӕм куы ркӕсӕм, уӕд йом дӕр бӕрӕггонд у, ӕмӕ 2036 азмӕ уже бирӕ куыст ӕрцӕудзӕнис хъӕуты. Ӕмӕ уыцы мӕн фӕнды сӕ тыххӕй раздӕр уа уыцы рӕстӕг, фӕлӕ 12 аз фӕстӕ уыцы куыст ӕрцӕудзӕн уже. Асланбег, мӕнӕ уыцы ӕмбырды форумы цы ӕрыгон цыдӕр уынаффӕтӕ дзы уыдзӕни ӕнӕмӕнг йе бадзырдтӕ бафысдзысты, йе ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Хорз, ӕндӕр хуызӕй зӕгъдзынӕн, фӕсивӕды фӕндтӕ цӕмӕй ӕрмӕст фӕндтӕй ма баззайой ӕмӕ сӕм фӕкӕсӕг уа уӕлдӕр хицауады, уымӕн исты гӕнӕн уыдзӕн? Ацы ӕмбырд афтӕ арӕзт ӕрцыди. Цымыдисагдӕр ӕй уый тыххӕй схуыдтон. Мӕнӕ кӕрӕдзи базоной, зӕгъгӕ, уый ууыл куыннӕ баззайой афтӕ. Уый, уый фыццаг хӕс. О, фыццаг хӕс у, фӕлӕ ууыл нӕ баззайдзӕни. Ацы форуммӕ ссӕудзысты 20 адӕймаджы МГИМО-йӕ. Мӕнӕ сӕрдыгон скъола фарон дӕр уыди, сӕрдыгон скъола МГИМО дыккаг хатт ардӕм ссӕудзысты ӕмӕ уыдон скӕндзысты ахӕм проект, ӕмӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕндзысты, цы нӕ хъӕуы, уый, Ирыстоны цы хъуамӕ уа. Ӕмӕ уыцы хъуыдытӕ ӕрӕмбырд кӕндзысты, сараздзысты дзы къордтӕ, уыцы къордтӕ алы фарстатӕ дӕр райгом кӕндзысты, ӕмӕ уыцы фарстатӕ кӕцытӕ райгом кӕной, уыдон уыдоныл аныхас кӕндзысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ дзы исты рауайдзӕни. Иу уӕдмӕ рцӕудзыстӕм. Асланбег, ме уыцы цыбыр мгъуыдмӕ базондзысты, Ирыстоны цы хъӕуы, уый ӕви Студенттӕ сӕхӕдӕг архайдзысты. Ӕмӕ ӕртӕ боны архайд цӕудзӕни, ӕмӕ ӕртӕ бонмӕ цы рхъуыды кӕной, махӕй фӕхонӕм полное погружение. Афтӕ фӕхонӕм. Ӕмӕ ӕртӕ бонмӕ сӕ сӕрмӕ цы рцӕуа, ӕмӕ цы хъуыдытӕ рахӕссой, уым сын ӕххуыс кӕндзысты. Ӕмӕ уыцы хъуыдытимӕ балхынцъ кӕндзысты ӕмӕ сӕ главайӕн уыимӕ дӕр ӕмбырд уыдзӕни, фембӕлд сын уыдзӕн, уыимӕ дӕр ныхас кӕндзысты. Ӕмӕ уыцы ӕлхынцъ ныхӕстӕ нӕ сӕргълӕууӕгӕн зӕгъдзысты. Асланбег афтӕ загътай, фарон дӕр уыди, нӕ? Урсдон. Фарон ӕрыгон фыццаг хатт цӕуы, фӕлӕ нӕм фарон уыди сӕрдыгон скъола МГИМО-йӕ. МГИМО дыккаг хатт Ацы форум уыцы скъолаимӕ баст нӕу ӕппындӕр нӕу, нӕ? Баст нӕу, фӕлӕ дзы цы адӕм нӕм ссӕуа, уыдон куырыхон лӕгтӕ сты, наукон лӕгтӕ сты, ӕмӕ уыдон уже уыцы фарстатӕ зонынц, куыд хуыздӕр у. Фыццаг хатт, фыццаг аз нӕ кусынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ исты ӕлхынцъдзинадмӕ рцӕудзысты. Ома, цы хъӕппӕристӕ рахӕссой фӕсивӕд, уыдонӕн ӕнӕмӕнг фӕндаг уыдзӕни ма? Уыцы хъӕппӕристӕн уыдзӕн фӕндаг. Цӕрӕццаг суыдзысты. Уый тыххӕй ӕмбырд кӕнынц. Форум дӕр уый тыххӕй цӕуы. Асланбег, гыццыл ма мӕ фӕстӕмӕ раздӕхын фӕнды, мӕнӕ МГИМО-йы цы дыууын адӕймаджы ссӕудзӕн, уыдонмӕ. Зӕгъӕм, ды дӕ дыууын фыццӕгӕм уыдоны хсӕн адӕймаг. Дӕхимӕ гӕсгӕ. Фыццаг дӕн. Кӕсыс, зӕгъӕм, дӕхимӕ гӕсгӕ уӕддӕр нӕ республикӕйы цы хъӕуы, уыдоны цӕстӕй куы нӕ кӕсӕм, фӕлӕ дӕхи цӕстӕй. Алчидӕр ӕй зоны, нӕ республикӕйы цы хъӕудзӕн. Куыст бынӕттӕ нӕ хъӕуы. Дзӕгъӕл кӕстӕр фӕлтӕр дзӕгъӕл ма разбаз кӕной, уый тыххӕй. Хъӕуы нӕ ӕгъдауыл адзурын. Ныртӕккӕ цӕмӕндӕр афтӕ рауади мӕ хистӕр кӕстӕримӕ нал ныхас кӕны. Мӕ кӕстӕримӕ куы нӕ дзурӕм ӕгъдауыл, кӕстӕрӕн куы нӕ амонӕм, уӕд нӕ хӕзнатӕ сын куы не вдисӕм, уӕд уыдон дӕр кӕсынц мӕнӕ телевизормӕ, фылдӕр гаджеттӕм, мӕ уым цы уынынц, уый кӕнынц. Уый раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Еуыл дӕр нӕ кусын фӕхъӕуы. Кӕстӕр хистӕримӕ нал ныхас кӕны, зӕгъгӕ, загътай. Фӕлӕ ам нӕ студийы айразмӕ ӕрыгӕттӕ уыдысты, форумы, форумы барнӕдары фӕлӕуддӕр фӕсивӕдимӕ баст уыцы темӕ, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, мах фӕнды хъӕппӕрисджын фӕсивӕды сымбӕлын хицауадимӕ, цӕмӕй сын нӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнӕм, цӕмӕй сӕ базонӕм ӕмӕ йӕ бамбарын кӕнӕм, мах дарддӕр кӕнын цы фӕнды, уый. Кӕдӕм у сӕ бон бацӕуын, сӕ хъуыдытимӕ, сӕ хъуырдухӕнтимӕ? Фӕсивӕды комитет нӕ Леонова двайы ис, алы бон уым стӕм. Ӕрдӕр ӕрдгӕй куыстӕй рацыдтӕн, фӕстӕмӕ ордӕм цӕудзынӕн ӕмӕ аст сахатмӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды адзурын уыцы фарстатыл. Мах уым стӕм ӕмӕ табуафси ӕрбацӕуӕнт, аныхас кӕндзыстӕм. Махӕй аразгӕ цы уа, вернее, махӕн нӕ бон саразын цы нӕ уа, фӕлӕ уӕлдӕр бахӕссын цы хъӕуа, уый та уӕлдӕр хӕсдзыстӕм. Ӕнӕуи дӕр афтӕ кусӕм. Цӕуынц нӕм, дзурынц, сӕ хъуыдытӕ нын дзурынц, мӕ дарддӕр мах дӕр уыцы хъуыдытӕй нӕ куыст уыцы хъуыдытӕй аразӕм. Уый фӕрсинаг уыдтӕн, цӕмӕй йӕ нӕ ӕрыгон телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр фехъусой ӕмӕ бамбарой йӕ уый тыххӕй. Юра, фарст ма дӕм и? Нал. Мӕ фарстытӕн радтон дзуапп, райстон. Нӕ уазӕджы ауадздзыстӕм ӕмӕ иу афарсон ма дӕ. Ӕцӕгӕлон студенттӕ дзы уыдзӕни, ома Ирыстоны чи нӕ райгуырд мӕ чи не схъомыл, ахӕмтӕ? Уыдзӕн дзы Хуссар Ирыстонӕй дӕр дзы студенттӕ уыдзӕни. Уыдон дӕр нӕхиуӕттӕ сты. О, нӕхиуӕттӕ дӕр дзы сты. Ну, фылдӕр нӕ цӕсгом цӕмӕ дардтам. Кӕцы паддзахад кӕмӕн фиды хца, мӕ кӕцыты ахуыр кӕнынц иннӕ сахарты, кӕй арвыстам, уыдон фӕстӕмӕ сӕ тыххӕй ссӕуой, уый тыххӕй. Мӕ сӕ тыххӕй сӕ гӕнӕнтӕ зоной. Ирыстон у диссаджы хъӕубӕстӕ, мӕ ам дӕр сӕхи ссарын у сӕ бон, зӕгъгӕ. Ӕрыгон уый тыххӕй кӕнӕм. Ӕмӕ иу уӕд ма йын дзы Ирыстон дӕм дзуры, зӕгъгӕ. Девизы хуызӕн. Да, Ирыстон дӕм дзуры, рацу, фӕкӕс. Людӕ дзырд кӕддӕриддӕр дзырдкъахы, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ мӕ нӕ бафарстай, фарст ма дӕм и, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ аныхӕстӕ кодтат. Иннӕ аз, ӕртыккаг аз ӕмӕ афтӕ дарддӕр уыдзӕн ма? Йӕ ацы аз уал скӕнӕм, дарддӕр мӕ бон зӕгъын нӕу. Кӕд ӕлхынцъдзинӕдтӕй рауайа хорз хабар, уӕд ӕй иннӕ аз дӕр скӕндзысты. Ага, бамбӕрстам дӕ. Ермӕм нал и Людӕ фарст. Хорз уыд ауадзӕм нӕ Стыр бузныг. Бузныг уын. Стыр бузныг. Бузныг. Национ ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕныны лагерьтӕ фӕстаг азтӕ фылдӕр кӕнын райдыдтой Уӕрӕсейы регионты. Се ппӕты нӕ, фӕлӕ ма куыд уынӕм, афтӕмӕй Якути, Чуваши, Татарстан, Башкири, Удмурти ӕмӕ ма ӕндӕрты национ бындуртӕм ӕргом тынгдӕр здахын райдыдтой. Канд ӕвзаджы рӕзтыл нӕ, фӕлӕ культурон ӕмӕ историон хӕзнатыл аудынмӕ февнӕлдтой. Цы сӕ разӕнгард кӕны ӕмӕ сӕ Ирыстонӕн йӕ бон бафӕзмын цӕмӕй у, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕрӕджы Чувашийӕ сыздӕхт ирон ӕвзаджы центры кусӕг, ирон ӕвзагӕй онлайн-ахуыртӕ саразӕг Темыраты Таймураз. Уым дыууадӕсӕм хатт арӕзт ӕрцыд ӕвзаджы лагерь Хавал. Ирыстойнаг лӕппуйы уырдӕм цавӕр фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ кодтой, уый тыххӕй та йын йӕхӕдӕг йӕхи афӕрсдзыстӕм. Ныр та иннӕрдӕм, нӕ? Иннӕрдӕм цом, Юра. Цом уӕдӕ. Ӕмӕ нӕхи ницы уынӕг скӕнӕм, нӕ, цалынмӕ нӕ бынӕттӕм бахӕццӕ уӕм, уӕдмӕ, фӕлӕ дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Таймураз. Бузныг, кӕй та нӕм ӕрбауадтӕ нӕ зивӕг, уый тыххӕй. Ӕхсызгонӕй кӕддӕриддӕр ӕм ӕрбауайӕн. Бузныг. Хорз у хъусын. Фӕлӕ мӕм цымыдисаг цӕмӕ фӕкасти, чувашаг ӕвзаг дӕ сахуыр кӕнын бафӕндыди, Таймураз, цӕмӕ абалц кодтай уырдӕм? Ӕрмӕст афтӕ нӕ, рӕсӕгӕй ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕн, уарзын мӕхимӕ цымыдисаг кӕсы адӕймагимӕ йӕхи ӕвзагыл адзурын. Ӕмӕ фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕн ирон ӕвзаджы райрӕзты центры кусӕг. Ӕмӕ мӕнӕн мӕмӕ цымыдисаг фӕкаст иннӕ адӕмы. се взаджы уавӕр куыд у ӕмӕ цы архайынц, цавӕр куыст кӕнынц. Айразмӕ, цалдӕр азы размӕ базонгӕ дӕн Александр Блиновимӕ. Алпарух йӕ чувашаг ном, чувашаг ӕвзаджы активист, ахуыргӕнӕн чингуыты фыссӕг. Ӕмӕ уый алы аз дӕр аразы Чувашийы ӕвзаджы лагерь. Ӕмӕ мӕ иу хатт фӕхуыдта, ну, нӕ мӕ равдӕлди уыцы аз, стӕй иннӕ хатт мӕ уалынмӕ дын Ирыстонӕй Казанмӕ ӕмраст рейсты рауагътой, ӕмӕ фӕндагмӕ гӕсгӕ ӕнцон фадат уыди. Ӕмӕ раст дӕн, фарон дӕр дзы уыдтӕн, ацы аз дӕр дзы уыдтӕн, ӕмӕ азӕй-азмӕ хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр цӕуы йӕ куыст. Ома уый дӕхи фӕндон уыди, центрӕй нӕ ацыдтӕ? Центрӕй нӕ ацыдтӕн мӕхи фӕндон. Мӕхи фӕндонӕй, мӕхи хардзӕй, мӕхи цымыдисӕй. Загъдгӕнӕг дзы нӕ уыди центры, нӕ? Ауагътой дӕн Чи, чи зоны ма комкоммӕ центры куыстмӕ нӕ хауы, фӕлӕ ма ауагътой, загътой, цу. Уый исты ногдзинӕдтӕн ныхас. Уый хъазӕн ныхас у, Таймураз, фӕлӕ зӕгъӕм ныццыдтӕ Чувашимӕ. Цавӕр фӕлтӕрддзинад дзы федтай, фӕлтӕрддзинады цавӕр фӕзилӕнтӕ дзы федтай, зӕгъӕм, махмӕ нырма кӕмӕй нӕ пайда кӕнынц ахӕм хъуыддӕгтӕй? Ӕвӕццӕгӕн дзы афтӕ иумӕ дыууӕ фӕзилӕн нӕ уыди, фӕлӕ афтӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ, мӕнӕ ацы аз цы лагерь арӕзтой, уый арӕзтой куыд университет, афтӕ схуыдтой, сӕрдыгон университет. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ цалдӕр къабазы дзы уыди факультеттӕ. Иу дзы социолингвистикӕйы факультет, иннӕ театры, аннӕ тӕлмацгӕнджыты факультет. Ӕмӕ ӕз мӕхи ныффыстон методикӕйы факультетмӕ. Махӕн лагеры амонынц чувашаг ӕвзаг. Ӕмӕ йӕ куыд амонынц, ӕз уымӕ дӕр кӕсын. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕвзагамонӕг нӕ дӕн, ӕвзаджы ахуыргӕнӕг ма мӕхицӕн дзы ногӕй цыдӕр райстон. Иу ӕрыгон чызг ахуыргӕнӕг дзы уыди, йӕ чувашаг номӕй йӕ бахъуыды кодтон, уырыссагау цы хинӕ фӕлӕ Шанышпийӕ хонӕм. Ӕмӕ уыцы Шанышпи ахӕм диссаджы ахуыртӕ сарӕзта, Ӕмбырдӕй бадтыстӕм, афтӕ партӕты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ бандӕтты тымбылӕй, мӕнӕ цыма ныхас кӕнӕм. Мӕ та дӕ ном куыд у чувашагау, Эземеньятла ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ иуылдӕр лагеры дзурынц кӕрӕдзимӕ чувашагау. Кӕд йӕ бон у, уӕд дзуры, уырыссагмӕ нӕ хизы. Ӕмӕ дзы уырыссагау среда кӕй фӕхонынц, ахӕм сырӕзы. Мӕ бары-нӕбары цыдӕртӕ ӕмбарын райдыдтон чувашагау, хуымӕтӕг дзырдтӕ дӕр сахуыр кодтон. Афтӕ лагеры цы бахъӕуы, дӕгъӕл кӕм и, йед кӕм и. Зӕгъӕм, дӕхи тыххӕй дӕр радзурын куы бахъӕуид, уӕд истытӕ зӕгъис? Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ нӕ. Чи дӕн, кӕцӕй дӕн, уый мӕ бон суыдзӕн. Мӕ ном Сыхина, афтӕ дарддӕр. О, иу цалдӕр ныхасы зӕгъдзынӕн. Йӕ кондмӕ гӕсгӕ зын у, уӕвгӕ? Махӕн зын у. Уый тыххӕй ма, ну, цӕмӕ гӕсгӕ, тюркаг ӕвзаг у. Ма кӕд тюркаг ӕвзӕгтӕн ахуыр кодтай, зӕгъӕм, туркаг, ер, уӕд зын у, мӕнӕн тынг зын уыди. Индоевропейаг ӕвзӕгтӕ, ер, зӕгъӕм, персайнаг ӕвзаг, уый мӕн бирӕ ӕнцондӕр цӕуы, ирайнаг къорд у. Ам та йӕ грамматикӕ бынтон ӕндӕр хуызон у. Фӕлӕ фонетикӕйы ӕгъдауӕй уыдон дис кодтой, цы сыгъдӕг, дам, дзурыс чувашагау. Уый тыххӕй ма уыдонмӕ цы мыртӕ и, махмӕ дӕр уыйӕнгӕс мыртӕ ис. Ма нӕм раджы уазӕгуаты уыд чызг, Чувашийӕ нӕм ӕрцыди. Гидӕй кусын экскурсоводӕй, стӕй ма мӕ сахуыр кодта иронау дӕ бон хорз, зӕгъгӕ, цалдӕр ныхасы ма. Ма та-иу искӕмӕн загъта, дӕ бон хорз, ӕмӕ-иу адӕм джихӕй аззадысты. Ирон чызг, дам, дӕ. Ома афтӕ фонетикӕмӕ гӕсгӕ чуваштӕн ирон ӕвзаг ӕнцон у ахуыр кӕнын, махӕн дӕр чувашаг ӕвзаг ӕнцон. Таймураз, иу кӕддӕр цасдӕр азы размӕ Ирыстоны дӕр байгом ахӕм лагерь. Гом кӕнынмӕ хъавыдысты раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ уыцы хорз хъуыддаг ныммынӕг и, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Куыд дӕм кӕсы, цы хъыгдары йӕм Ирыстоны, цӕмӕй ахӕм лагерь кусын райдайа? Цы нӕ нӕ уадзы? Албарухсы лагеры сарӕзта, мӕнмӕ гӕсгӕ, хуымӕтӕг иу афӕдзмӕ дӕр ахӕм лагерь нӕ рауайдзӕн. Уый тыххӕй ма уымӕ ахӕм фӕлтӕрддзинад ис, 12 азы бӕрц фӕд-фӕдыл кӕны, кӕд фылдӕр нӕ, уӕд чи зоны ма фылдӕр. Ӕмӕ уыцы лагерь у зӕгъгӕ, хи хъӕппӕрисӕй арӕзт, паддзахадон хъӕппӕрисӕй нӕ, фӕлӕ йӕхи хъӕппӕрисӕй. Ӕмӕ ахӕм бындурыл чи рцӕуы, уый хъуамӕ бафида йӕ цӕрынӕн, йӕ хӕрдӕн, амонгӕ кӕнынц уыцы взнос дӕр. Ӕмӕ ома уый цӕй тыххӕй у? Кӕд адӕймаг ӕхца фиды, уӕд уыцы лагерӕй ахӕм дзӕгъӕлцыд нӕ кӕны, мӕнӕ мӕхи аиргъӕфсон, зӕгъгӕ, ӕрмӕст, фӕлӕ цы хца бафыста, уымӕй ма цыдӕр зонындзинӕдтӕ йӕхицӕн домы. Ӕмӕ йӕ фидӕныл лагерь, уый мӕмӕ диссаг кӕсы. Адӕм чи Мӕскуыйӕ, чи Питерӕй, чи Мурманскӕй, алы рӕттӕй чувашт ӕрцӕуынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕр сӕ фӕндаггаг аслам нӕу, фӕлӕ уӕддӕр сӕхицӕн ахӕм нысан сӕвӕрынц, ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг куыд сахуыр кӕной, культурӕйӕ исты куыд базоной. Стӕй уый ӕрхоны лекторты, ахуыргӕндты, нывгӕнджыты. Иу лектор та дзы уыдис, уый та кӕрчыты фабрикӕйы хицау, кӕцӕйдӕр Краснодарӕй уырыссаг ӕмӕ чувашаг ӕвзаг сахуыр кодта ӕмӕ йӕхи тыххӕй дзырдта чувашагау. Текстмӕ касти, фӕлӕ уӕддӕр мӕ, дам, фӕрсынц ӕй, цӕмӕй сахуыр кодтай уыцы ӕвзаг. Ома, дам, мӕ кусджытӕ чувашӕгтӕ сты. Мӕ, дам, кӕрӕдзимӕ чувашагау дзурынц. Мӕхинымӕр Мӕ ӕз сӕ хицау дӕн, мӕ хъуамӕ ӕз дӕр мӕ бон дӕр уа семӕ дзурын чувашагау. Мӕхинымӕр хъуыды кодтон, зӕгъын, кӕд цъиутӕ уырдыгӕй ласы, зӕгъын, кӕцӕй сӕ ласы, уыдонимӕ ныхӕстӕ кӕна. О, ахӕм диссӕгтӕ. Таймураз, ма цас рӕстӕг уыди уыцы лагерь, стӕй фаг уыди уыцы рӕстӕг, цӕмӕй цавӕрдӕр ныхӕстӕ сӕрызондӕн ныффидар кӕнай? Мӕнӕн зындӕр цыди, фӕлӕ ныффидар кодтон. Фӕлӕ ӕхсӕз боны цыди уыцы лагерь. Гыццыл у. Мӕ цӕмӕн скодтой афтӕ? Цы базӕ райстой хырсты базӕ, уым, зӕгъгӕ, кусгӕ бонтӕ асламдӕр уыдысты. Мӕ хуыцаубон изӕрӕй бацыдысты ӕмӕ майрӕмбоны ацыдысты, цӕмӕй архайджытӕн уыцы хардз къаддӕр фӕуа, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, Таймураз, дӕ разӕй фӕдӕн Людӕ. Дӕ хорзӕхӕй, уыцы ӕхсӕз бонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фӕлтӕрддзинады бындуртӕ базыдтай, ӕмӕ цалынмӕ ардӕм хӕццӕ кодтай, уӕдмӕ дӕм сӕ спайда кӕнын не рцыди ам ӕви уды зынг иу чысыл ӕрмынӕг? Спайда дзы кодтон мӕ методты дӕр. Уым мӕнӕн чувашаг ӕвзаг цы хуызы амыдтой, уый кӕмдӕр ирон ӕвзаджы дӕр райдыдтон. Уый дӕхӕдӕг, зӕгъын, гыццыл уӕрӕхдӕр хуызы, ома мӕнӕ ӕгас республикӕйӕн дӕр пайда чи уыдзӕн, ахӕм цавӕрдӕр хъуыддаджы. Йе Ома лагерь саразынӕн? Дӕхӕдӕг ӕй загътай, ӕз нӕ загътон. Уымӕн хъӕуы зӕгъгӕ, къорд, командӕ, командӕ. Ер уый йӕ алыварс адӕмы ӕртымбыл кодта. Ӕмӕ ахӕм фӕлтӕрддзинад сӕм и, ӕмӕ зӕгъын, ну, зӕгъгӕ, амонгӕ дӕр нӕ кӕны, чи цы скӕна, уый. Фӕлӕ сӕхӕдӕг зонынц, цӕмӕ бавналой, куыд кӕной, цы кӕной. Ома ахӕм диссаджы къордӕн фӕзынди ӕмӕ зӕгъгӕ, райдайӕн ис ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ хуыздӕр кӕндзӕн. Ма чи зоны, йӕ зӕгъӕм, ныр куы райдайӕм, уӕд иу фондз азы фӕстӕ нӕм ахӕм хорз лагерь фӕзындзӕн. Дыккаг хатт сӕм цӕудзӕн ӕви нӕ? Ацӕуин ма ӕртыккаг хатт уыдзӕн, дыккаг нӕ. О, дӕуӕй зӕгъын, дӕхицӕй зӕгъын, ацӕудзынӕ. Мӕн, мӕн фӕнды, фӕлӕ чи зоны, Ирыстонӕй ӕндӕр адӕм куы ацӕуой, уӕд чи зоны мӕ хуыздӕр уыдзӕн. Людӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ лагерь райгуырдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ цыды нысан дӕр уыди, цӕмӕй ам дӕр цыдӕр сывзӕра ахӕм. Фӕлӕ Таймураз, махмӕ ис видеоӕрмӕджытӕ, уӕвгӕ нын сӕ дӕхӕдӕг ӕрбарвыстай. Ӕмӕ нӕ фӕнды равдисын, уыцы ахуыртӕ куыд цыдысты, уый, стӕй ма цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ дӕр, цӕмӕй фенӕм, базонӕм, махмӕ цымыдисаг фӕкасти гӕнӕнимӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕм дӕр та вообще чысыл, чысыл скъуыддзӕгтӕ. Есть две необычные гласные. Это, ну ладно, три. Ю есть еще. У нас есть О и Э, да? У них сверху есть галочки, да? Запомните, то, что эти два звука, они краткие. Они краткие. Вунбиликамы шымырне каятпар. Кайран. Вунпӗрлӗхӗмӗш ӗмӗртен вунулттӑ, вунҫиччӗ, вунсаккӑр, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсене питӗ хӑвӑрт каҫса каятпӑр. Кӑвакал вара ӑҫта? Мулкачра! Мулкач вара ӑҫта? Арчара! Арча вара ӑҫта? Юман ҫинче! Ӕз дзы ницы бамбӕрстон, фӕлӕ сын се взаджы зӕлынад фехъуыстон, уый у ӕнӕдызӕрдыгӕй. Куы фембарын кӕнынц, уӕд дзырдӕн зӕгъӕм, чувашаг ӕвзагмӕ бар чи нӕ бары, дары, уыдонӕн ӕнцон вӕййы цымӕ, уымӕн ма ӕз зӕгъӕм афтӕ параллельтӕ хӕссынц мӕ йе зӕгъӕм уырыссаг ӕрбацыди Ирыстонмӕ ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнынц ам ирон ӕвзагыл. Цас ӕнцон уыдзӕни хсӕз бонмӕ цыдӕртӕ базонын? Йӕ фонетикӕйы арӕзтмӕ чувашаг ӕвзаг, ӕвӕццӕгӕн, уырыссагӕн ӕнцондӕр уыдзӕн иронӕй, иронимӕ абаргӕ. Ирон ӕвзаг уырыссагӕн кавказаг мырты тыххӕй ӕмӕ ма ӕндӕр фӕзилӕнты тыххӕй уыдзӕн зындӕр. Фӕлӕ цыдӕртӕ бамбарӕн ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сӕйраг мидис лагерӕн уӕддӕр ӕвзаджы сахуыр нӕ уыди, фӕлӕ ӕхсӕнадимӕ базонгӕ кӕнын, ома хи, хи адӕмы банкъарын. Ӕрсӕм ахӕм дзырд ис чуваштӕм, зӕгъгӕ, чувашагау хамырьял, ома иронау та хи хъӕу, нӕхи хъӕу, зӕгъгӕ. Ома адӕм кӕрӕдзийы куы зонынц, уӕд сӕхи нымайынц, ома куыд иу хъӕу, афтӕ. Ӕмӕ ам дӕр афтӕ уайы, о, ӕмбӕстӕ. Ӕмбӕстӕгтӕ. Ӕмӕ йе адӕймаг ӕрцӕуы кӕцӕйдӕр Чуваштимӕ, зӕгъӕм, не мбӕлди, йе Питеры царди, фӕлӕ ам ссары йӕхицӕн ӕмбӕлттӕ ӕмӕ йӕхи хуызӕн чи хъуыды кӕны, ахӕм адӕм. Мӕстӕй бацӕуы курсытӕм, сӕрмагонд курсытӕм афӕдзы бӕрц ын амонынц исты ӕмвӕзадыл чувашаг ӕвзаг, онлайн-курстӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы энергетикӕ цы райсы, уый йын дарддӕр йӕ царды мидӕг пайда хӕссы, цӕмӕй ӕвзаг дӕр ахуыр кӕна ӕмӕ культурӕ дӕр йӕхимӕ хӕстӕгдӕр райса. Цавӕр ахаст сын уыди, куы базыдтой, ды Ирыстонӕй ссыдтӕ, уый, уӕд цымыдисдзинад сӕм цӕмӕ сывзӕрди? Куыд зӕгъын Чъиритӕм. Ну, чъиритӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстонмӕ куы рцӕуой, уӕд, уӕд фӕлӕ мӕн фарстой, махмӕ Ирыстоны ӕвзаджы уавӕр куыд у, уый. Уымӕй мӕ фарстой, скъолаты ахуыр кӕнынц, сывӕллӕттӕ дзурынц ӕмӕ Рӕстдзинад сын загътай ӕви иу чысыл бахъуыди ирд ахорӕнтӕй? Сын афтӕ загътон, сымахмӕ куыд у, махмӕ дӕр афтӕ. Ага. Ма афтӕ у цӕгӕйдӕр уавӕр уым дӕр? О, уавӕр тынг хӕстӕг у, фӕлӕ иу хицӕндзинад дзы уӕддӕр ис, ӕмӕ уыдон дӕнцӕг, чи зоны, махӕй исдзысты. Махӕн не хсӕнады мадӕлон ӕвзаджы кад уӕлдӕр у. Уӕлдӕрӕй ӕвӕрӕм. Уыдонмӕ советон дуджы афтӕ уыди ӕмӕ чувашагау дзурын нымад уыди худинаг горӕты хсӕн. Мӕ ныр истам сӕм хистӕр фӕлтӕрӕй чидӕртӕ ӕмӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц чувашагау дзурын. Хистӕртӕй? Хистӕртӕй ӕмӕ хистӕртӕ кӕстӕртӕн амонынц чувашагау ма дзур, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ ма дзы и. Бирӕ не сты, фӕлӕ ма имӕ уый, уый сӕм баззад советон дугӕй. Ӕмӕ махмӕ куы рцӕуынц, мах куы фенынц, зӕгъӕм, телеуынады чидӕр ирон дарӕс скӕны, уӕд, чи зоны, кӕмдӕр хӕлӕгдӕр кӕнынц махмӕ. Ома, уыдонмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ райхъал вӕййы сӕ чувашаг культурӕ сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг куыд райсой ӕмӕ уӕлдӕр ӕмвӕзадыл ӕй куыд сӕвӕрой уӕлдӕр къӕпхӕныл, уый. Цӕмӕ рцӕуы уыцы афтӕ схонӕм национ химбарынад? Мӕнӕ ӕвзаг дӕр, культурӕйы уавӕр дӕр сӕфынмӕ куы фӕцӕйхъавы, уӕд райхъал вӕййынц адӕм, дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, ӕдзухдӕр уый тыххӕй ӕмӕ зӕгъгӕ, мӕнӕ ис, зӕгъгӕ, куы уа, уӕд адӕймагмӕ цы и, уӕд ыл нӕ фӕхъуыды кӕны, о, аргъ ын нӕ кӕны, ис ӕмӕ ис. Фӕлӕ, зӕгъӕм, райсом нал уыдзӕн, уӕд адӕймаг ахъуыды кӕны. Таймураз, ды уырдӕм ацыдтӕ дӕхи уадындзимӕ, нӕ? О, фӕлӕ абон не рбахастон дӕр. Ма дӕ цӕгъдын нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ мӕхи уадындзимӕ нӕ ацыдтӕн ӕцӕг. Райстон, зӕгъгӕ, багаж нӕ райстон мемӕ. Уырдӕм ныццыдтӕн, ацыдтӕн дуканимӕ. Арӕзтадон дуканимӕ труба, труба, труба балхӕдтон, ахынджытӕ кодтон, мӕ уадындз сарӕзтон, мӕ цагътон. Дӕхӕдӕг? Уӕдӕ чи? Мӕнӕ ныртӕккӕ цы видео ӕрмӕг фендзыстӕм, уый цы хӕтӕлӕй конд у? О, стӕй йӕ балӕвар кодтон иу лӕппуйӕн. Бакӕсӕм уал ӕмӕ куыд дын дзы бантысти, ацӕгъдыни фӕстӕ нӕ радзурдзынӕ, уадындз куыд аразгӕ, уый та бафиппайӕм. Таймураз Люда, хӕдзармӕ иу доны хӕтӕл ивинаг-иу мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, цалынмӕ дӕумӕ кастӕн, уӕдмӕ Таймураз, уымӕн ӕмӕ хӕтӕл мӕнмӕ гӕсгӕ пластикӕй конд у, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ кӕм ссарон къудзитӕ? Цӕмӕй дзы талар алыг кӕнон. Ома дзы дӕр дзы уадындз кӕнынмӕ хъавыс? Байвон уал, уый фӕстӕ ма дзы кӕд уадындзы фаг аззайа, уӕд мӕн Таймуразмӕ ӕрбацӕудзынӕн зондагурӕг ӕмӕ уадындзтӕ кӕндзыстӕм цӕгъдынӕн. Фӕлӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, афтӕ ӕнцон у хӕтӕлӕй уадындз скӕнын? Йе нцондзинад уый мидӕг ис ӕмӕ йӕ алыг кӕнын ӕмӕ йӕ хынкъ скӕнын. Фӕлӕ уыцы хынчытӕ растӕвӕрд куы нӕ уой, уӕд нотӕты нӕ хауы уыцы уадындз. Мын цавӕр уадындз Ма фыццаг, фыццаг кӕй скодтон, ну, социалон хызты ис парахатгонд уыцы чертеж, фӕлӕ у алюмин трубайӕн. Ма алы трубайы хъӕдӕн дӕр ис, ну, йӕхи чертеж хъуамӕ уа. Мӕ фыццаг сарӕзтон мӕ мын нӕ рауади, стӕй ме фсымӕрмӕ бадзырдтон, мӕхи уадындзӕй ма мын уыцы барӕнтӕ абар ма йӕ. Ма мын йӕ размертӕ зӕгъ. Ма мын сӕ телефон ӕрбарвыста, ӕз дӕр ӕй акодтон, ацагътон цӕгъды, нотӕты хауы. Стӕй йӕ дӕргъ ӕвиппайды рауади. Зӕгъын, ма йӕ фӕцыбыр кӕнон, ма мын даргъдӕр рауади. Ӕмӕ рауадис уадындз влӕ, ома нырмӕ та никӕмӕ уыди, Мӕ аразӕгмӕ ныффыстон, зӕгъын, ерма мын профессионалон конд ахӕм уадындз скӕ. Мӕ мӕнӕ абон постӕй райстон. Кӕсыс? Фӕлӕ кӕмӕн ӕй балӕвар кодтай, уый йӕ бамбӕрста, хуымӕтӕг хӕтӕлӕй конд у, уый? Бадис ыл кодтой. О. Ну та ирон музыкӕ сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди? Тынг фӕцыди. Балалайкӕйы дӕр ма сын ацагътон. Балалайкӕ та ӕрластон Йошкар-Олайӕ. Уым сӕм хӕстӕг у, Ма мӕм цалдӕр уӕгъд боны уыди лагеры размӕ. Зӕн фенон уыцы горӕт дӕр, Йошкар-Ола ӕвитӕй дзы балалайкӕ балхӕдтон, арӕвдз ӕй кодтон, гыццылӕй бацалцӕг кӕнын хъуыди. Ӕмӕ сын уымӕй дӕр фӕцагътон. Диссӕгтӕ. Ертаймураз, мӕнӕрдӕбонӕй нӕ ныхасы размӕ ранымадтам, ома нӕ бӕстӕйы кӕцыдӕр регионты чысыл адӕмыхӕттытӕ кӕм цӕрынц ӕмӕ се взагӕн ӕмӕ культурӕйӕн фесӕфынӕй тӕссаг кӕм у, уым февнӕлдтой сӕ национ хӕзнатӕ хъахъхъӕнынмӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, ӕвӕццӕгӕнты дӕр ӕмӕ цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ сӕм и, цавӕрдӕр фӕлтӕрддзинад сӕм и, ӕмӕ сӕм ды дӕр дӕ хъус ма дарай, уымӕн ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Иугӕр ма кӕд ӕвзаджы рӕзты центры кусыс, уӕд кӕмӕ сӕ ис бахӕлӕг кӕнӕн ӕмӕ цавӕрдӕр дӕнцӕгтӕ райсын, цӕмӕй сӕ уыцы фӕлтӕрддзинад Ирыстоны спайда кӕной, уымӕй? Ӕмӕ ды дӕхӕдӕг цӕмӕ сарӕхсис дӕхимӕ гӕсгӕ? Ер афтӕ, зӕгъгӕ, нӕ Уӕрӕсе куы райсай, уӕд фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, тӕтӕры тыххӕй хъӕуы зӕгъын. Уый тыххӕй ма, ну, уӕвгӕ, нымӕцӕй дӕр бирӕ сты. Ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, фаг ис. Ӕмӕ уыдон бирӕ мадзӕлттӕ аразынц, фӕлӕ махӕн, зӕгъӕм, комкоммӕ дӕнцӕг не сты, уый тыххӕй ма мах гыццыл ӕндӕр уавӕры стӕм. Цы адӕмы нымӕцӕй, цы ӕндӕр цӕмӕйдӕрты. Фӕлӕ иууылдӕр кӕм, ну, афтӕ ӕмткӕй райсгӕ ӕмхуызон стӕм, фӕлӕ чи кӕмдӕр цыдӕр лагертӕ, зӕгъӕм, аразы хорз, кӕмӕндӕр йӕ методикӕ у хуыздӕр, кӕм, кӕм цыдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ бурӕттӕм дӕр, уыдонмӕ дӕр цымыдисаг у цытӕ аразынц. Цалдӕр азы размӕ сӕм конференцийы архайдтон онлайн. Фӕлӕ мах хъуамӕ кӕмдӕр нӕхи фӕндагыл цӕуӕм, уый тыххӕй ӕмӕ махӕн нӕ уавӕртӕ, нӕ къух ӕндӕр амоны. Фӕлӕ цӕмӕй нӕхи фӕндаг равзарӕм не взаджы райрӕзтӕн, уый тыххӕй ма ӕдзухдӕр кӕсӕм фӕйнӕрдӕм. Нымайы равзӕрстам ӕви нырма ӕвзаргӕ кӕнӕм? Уый у ахӕм процесс, ӕмӕ рӕстӕджы мидӕг ивы. Ома иу хаттӕн саразгӕ нӕу, уый иу боны хъуыддаг нӕу, кӕддӕриддӕр хъуамӕ кӕсӕм. Таймураз, иугӕр взаджы коймӕ рахӕццӕ та стӕм ногӕй, хӕтӕлтӕй иуварс ахызтыстӕм, уӕд ма нӕ фӕнды дӕуӕн иу ӕрмӕг равдисын, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. Мах адӕмы афарстам, мӕнӕ ды цӕй кой кӕныс, уыцы хъуыддӕгтӕ мадӕлон ӕвзагыл сахадиккой ӕви нӕ, йе уымӕй. Стӕй куыд сахадиккой, ӕмӕ нын цы дзуаппытӕ радтой, уымӕ ма бакӕсӕм, уӕ хорзӕхӕй. Дзурын сӕ кӕнин, цӕмӕй иронау дзурой, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Нӕ хӕдзӕртты нӕ дзурӕм иронау. Цӕуын ахуыр кӕнын. Чи нӕ, чи дзуры, чи нӕ. Ӕз мӕнӕ хъӕуы цӕрын, мӕ кӕсын афтӕ, ӕмӕ фылдӕр бинонтӕ сӕ сывӕллӕттӕм, сӕ гыццыл сывӕллӕттӕм уырыссагау дзурынц. Нӕ зонын, мах хӕдзары сывӕллонӕй иронау дзурӕм. Зӕй нӕ зонын, куыд сӕ сахуыр Фӕлӕ ома лагеры нӕ сахуыр уыдзӕн? Нӕ. Ерма дзы кусджытӕ куы уаид, ахӕмтӕ мӕ, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ нӕхи нана мӕ бабайы хуызӕн, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц, мӕ сывӕллӕттӕ цы зонынц иронау, уыдон уыдоны руаджы сты. Сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр нӕ амониккой, ӕвзаг дӕр нӕ? Ӕвзаг дӕр. Мы бы изучили осетинский алфавит для начала, чтобы начать с азов. Осетинские игры всякие тоже познавательные. Мӕнмӕ гӕсгӕ гъӕуама хӕдзари дзоронцӕ, е тӕккӕ важныйдӕр ӕй. Лагеры нӕ сахуыр уыдзӕн? Нӕ, хӕдзари ку нӕ уа дигорон ирон ӕвзаг, уӕд некӕми базондзӕй. В лагерь, ну это, в принципе, та же школа, получается, там, чтобы разговаривали. Почему в селах учатся быстрее, как бы, чем городские дети? Потому что там на улице разговаривают все на осетинском языке. Ирон литературӕ нӕмӕнгӕй цӕмӕй кӕсгӕ дӕр рӕвдз кӕна, цӕмӕй нымайа, алфавит дӕр цӕмӕй зона. Дарддӕр цыма цыма дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ ма дзы цы вӕййы? Не зонын, кӕд кафын сахуыр кӕнын, зарын сахуыр кӕнын, кӕд иронау мультиктӕм кӕсдзысты, кинотӕм, кӕнӕ сӕ тӕлмац кӕндзысты, не зонын. Хорз уайд. Дын мӕнӕ стартап радтон уже федтай. Кӕсгӕ просто дӕр кӕсгӕ дӕр кӕной или аргъӕуттӕ куы дзурой кӕрӕдзийӕн, уый дӕр уже мӕ фаг. Уымӕн раззагӕй бирӕ нӕ хъӕуы. Ам дӕр та иуӕй-иутӕ Таймураз Людӕ фехъуыстат, нанатӕ ӕмӕ бабатӕ аххос фӕци, уыдон нӕ дзурынц, зӕгъгӕ, сӕ кӕстӕртимӕ, фӕлӕ дын Таймураз уый фӕстӕ нӕ эфиры фӕстӕ иу анекдот радзурдзынӕн. Ӕз зонын. Зоныс ӕй, цы хорз у. Фӕлӕ дӕуӕн дӕр ӕй радзурдзынӕн. Таймураз, нӕ рӕстӕг фӕвӕййы, куыд кӕсын, афтӕмӕй ӕвзӕгты ахуыр кӕныс, зӕгъгӕ, стӕй ма дӕ ных сарӕзтай араббаг фыссынадмӕ. Цы дӕ цымыдис кӕны, уӕвгӕ рӕстӕг ма дын ис ӕви уый ӕрмӕст ӕви уый нымайыс дӕ куыстыл ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнын? Кӕмдӕр мӕ куыст у, кӕмдӕр мын мӕхицӕн цымыдисаг у афтӕ ӕрдзӕй. Зӕгъӕм, куыд афӕрсӕм, цал ӕвзаджы зоныс ныртӕккӕ, уӕд цал сты? Ну, цыдӕртӕ мӕ бон у дзурын уырыссаг иронӕй уӕлдай немыцагау, польшагау, персайнагау. Кусыс? Номхыгъд дарддӕр фылдӕр кӕндзӕни, ӕвӕццӕгӕн. Чувашагау уыдзӕни цыппӕрӕм хъуамӕ чувашаг бафтауон. Стыр бузныг. Мӕ дын бантысӕд. Таймураз, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй гӕнӕнимӕ кӕмӕндӕр цавӕрдӕр дӕнцӕг ӕмӕ хъӕппӕрисы хос фӕуа нӕ ныхас. Фӕразӕнгардӕй кодтай. Бузныг уын, хӕрзизӕр ут. Ӕвзаджы рӕзтмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны гӕнӕнтыл нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ нӕ студийы иннӕ уазджытимӕ ӕмбӕлдзыстӕм экранты цур. Адӕмыхатты культурӕйы рӕзтыл архайын ӕхсӕнады ӕппӕт къабӕзтӕ куы балӕууынц, уӕд хъуыддаг хорзырдӕм тагъддӕр аивы. Фӕстаг азты хъомысджынӕй хъомысджындӕр кӕны ӕхсӕнадон организациты ахадындзинад. Сӕ фӕрцы регионты уадзын райдайынц сӕрмагонд культурон проекттӕ. Чысыл адӕмыхӕттыты фестивальтӕ ӕмӕ форумтӕ иу иннӕйы фӕдыл гом кӕнынц Уӕрӕсейы алырӕтты. Мах сӕ кӕцыдӕртыл нӕ студийы иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам, уымӕн ӕмӕ нын цымыдисаг у, иннӕ нацитӕ сӕхи ӕмбарынад бахъахъхъӕныныл куыд фӕархайынц, уый. Кӕцыдӕр мадзӕлтты архайджытӕ свӕййынц ирыстойнӕгтӕ, кӕцыдӕртӕм та махмӕ рцӕуынц ӕндӕр рӕттӕй. Раздӕр ма куыд загътам, афтӕмӕй Ирыстоны райдыдта ирон бӕгӕныйы фестиваль. Вӕййынц дзы канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕмӕ раст Турчы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Фехъуыстат раздӕр уый дӕр. Национ нысантӕ ӕмӕ хӕзнатыл дзурын хуымӕтӕджы нӕ райдыдтам. Ӕхсӕнадон ӕзмӕлд Иудзинад сбӕрӕг кодта йӕ дӕсазы юбилей. Дӕсазы бирӕ нӕу, фӕлӕ чысыл дӕр нӕу. Уыцы рӕстӕгмӕ лӕппуйӕ лӕг рауайы, чызгӕй та ныййарӕг. Уӕдӕ уал азмӕ организацийы къухы цы бафтыд, цӕуыл кусынц, стӕй сӕ хуыздӕр фӕндтӕ сӕххӕст сты ӕви нырма разӕй сты, уыдӕттыл дзурӕм нӕ студийы уазджытимӕ ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинады уӕнгтӕ Мӕрзойты Тамерлан ӕмӕ Мамытты Тамерланимӕ, стӕй змӕлды ӕвзӕрст лӕг Туаты Аланимӕ. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Зӕгъут-ма, йӕ рӕстӕджы цӕмӕн бахъуыди змӕлд саразын, ӕхсӕнады цавӕр уавӕртӕн ӕмӕ нысантӕн дзуапп радта термины уӕ къорд саразгӕйӕ? Цыппӕрдӕсӕм азы Азийы национ форум Алани, кӕд йӕ хъуыды кӕнут, уӕд тынг бирӕ адӕм дзы уыдис, минимум 500 делегаты, 70 700 фӕндзай мыггагӕй. Мӕ уыдон уыцы адӕм сӕ зӕрдӕйы тыппыртӕ суагътой ӕмӕ загътой, ирон адӕмы цард абон цы уавӕри ныууадзӕн нӕй. Хъуамӕ не взагмӕ дӕр базилӕм, нӕ рухсгондӕттӕн дӕр уаг сӕвӕрӕм, стӕй уӕд закъонӕй райсӕм ирон ӕгъдау Конституцимӕ дӕр. Мӕ уыди фарста саразӕм иудзинады мӕсыг кӕдӕй хъуыды кӕныс, уый дзырдтам. Иудзинады мӕсыг ӕмӕ иудзинады къона. Мӕ бирӕ ӕндӕр фарстатӕ. Мӕ уыцы фарстатӕ сӕххӕст кӕнынмӕ къорд лӕппуимӕ ӕхсӕмбырд стӕм уыцы галуаны Марковы уынджы 10 азы размӕ. Ӕмӕ загътам, уӕдӕ ацы хъуыддӕгтӕ аразынмӕ мах хъӕуы цы? Чидӕр загъта, хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ, политикӕйы фарстатӕ сты, чидӕр загъта, хъӕуы дзы мадзалхъом адӕм, фӕлӕ мах та загътам, уыцы хъуыддӕгтӕм хъӕуы бавналын, бавналын, нӕ къухтӕ батулын ӕмӕ бавналын. Ӕмӕ бавнӕлдтам. Ӕмӕ гыццылгай алцыдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уади, фӕлӕ гыццылгай рӕстӕгмӕ бамбӕрстам, ӕй скӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй ма ирон ӕвзаг нӕ бӕсты ничи сараздзӕнис, ирон ӕгъдау мах бӕсты ничи бахъахъхъӕндзӕнис, нӕ рухсгондӕттӕ махӕйттӕм никӕй хъӕуынц. Уӕдӕ иудзинады мӕсыг саразын та йӕ бындурын куы бамбарӕм, уӕд уымӕй стырдӕр фарста ирон адӕмӕн нӕй. Цы нӕ иу кӕна, уый абон нӕй. Дихтӕ стӕм. Бауырнӕд уӕ, абон дихтӕ стӕм, ӕмбарут ӕй, цӕй кой кӕнын. Динтӕ дӕр алыхуызӕн сты, кӕмтты дӕр алыхуызӕн сты, фӕлӕ нӕ цы иу кӕна, уый та нӕм нӕй. Иудзинады мӕсыг, иудзинады къона куы сырӕза, уӕд йӕ мидис цӕй мидӕг и? Алы мыггагӕй дӕр 2300 мыггаг сты Ирыстон. 365 боны афӕдз мидӕг. Алкӕй мыггаг дӕр йӕ хал схаудта, ӕхсӕз мыггаджы алы бон дӕр. Уӕ бӕттӕ зонут, уӕ фыдӕлты уӕзӕгӕй. Нӕ фыдӕлты фарн кӕм баззадис, йӕ уыцы фыдӕлты уӕзӕгӕй ма ӕрласӕм фидар дуртӕ ӕмӕ дзы саразӕм иудзинады мӕсыг, ӕмӕ уыдзӕни дӕу дӕр ӕмӕ мӕн дӕр, не ппӕты дӕр. Ӕмӕ дих нал кӕндзыстӕм. Ӕмӕ нӕ уыцы къонайы тӕрздзӕни нӕ фыдӕлты фарн. Ӕмӕ дзы уыдзӕнис ахӕм мадзал, ӕмӕ дзы авдӕн, кӕци алы ноггуырд дӕр иуӕй, йӕ мад уыцы авдӕн ауыздзӕнис. Фыд та-иу йе хцау ме скуынджӕттыл бафӕдзӕхста дыууӕ ӕвдисӕнимӕ. Ӕмӕ уыцы ног фӕлтӕртӕ уыдзысты бахатыр кӕд туаллаг, чайнаг нӕ афӕлодзысты хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ. Ӕмӕ иуыл бакусын хъӕуы. Ӕмӕ афӕдз иу хатт иудзинады бӕрӕгбон, ӕмӕ йӕм нӕ хуыздӕр миниуджытӕ ӕвдисиккам. Ничи ма загъта нӕ хъӕуы хъуыддаг. Ныхас дӕр съезд дӕр схъӕлӕс кодта, форум дӕр загъта хъӕуы, ӕрмӕстдӕр къуылымпы кӕнӕм зӕххы тыххӕй. Ӕмӕ абон ис ныфс, Уататы Зелим ныхас сӕрдар у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бавналдзыстӕм. Зӕххы тыххӕй у. Зӕхх куы радтой ныхасӕн, йӕ уӕд аразын байдайдзыстӕм. Адӕм ӕй зонынц, адӕмы фӕнды, зынӕй дзы ницы и. Ау, афӕдзмӕ нӕ сарадзыстӕм, мах уый мӕсыгмӕ къона. Кӕд афтӕ зӕгъӕм, 10 азы размӕ сӕвзӕрд иудзинад, ме уӕдӕй нырмӕ хъусӕм, иумӕйаг мӕсыг саразӕм, нырма йын бындур дӕр нӕ зӕрдӕты йӕ сарӕзтам. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ хъуамӕ фыццаг. Нӕ зӕрдӕты ис, нӕ сӕры хъуыды ис, фӕлӕ ныр та аразын хъӕуы къухӕй. Тамерлан, зӕрдӕтӕм чи ныккӕсы, уыдон бирӕ не сты, уый мӕнӕ ӕвзаргӕ Стӕй мӕнӕ дӕ ныхӕсты фӕстӕ ирон адӕмы уавӕр афтӕ ныууадзын кӕй нӕ фӕнды, уыдон бирӕ сты. Цы хсӕнады, цы паддзахады, цы йӕхи фӕндӕй афтӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ бакӕнын бафӕнды. Фӕлӕ ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Цы нӕ хъыгдары, цы нӕ нӕ уадзы, цӕмӕй цух стӕм? Мах мӕнӕ Тамерлан нӕ буц хистӕр хуыздӕр зӕгъдзӕнис, фӕлӕ иудзинад 10 азмӕ мах уыдыстӕм иу 15 адӕймаджы. Фӕлӕ абон стӕм къорд, ну, фыддӕрагӕн зоныс, ӕй Валодя не хсӕн дис, ой конкурсы амонӕг уыдис, ну, не хсӕн нал ис. Мӕнӕ ӕрхъуыды кодтам, ӕрмысыдыстӕм, ӕмӕ нӕ газет дӕр рауагътам, конкурсы дӕр йӕ ном вӕййы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ ном баззайдзӕнис. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй хъуамӕ кӕронмӕ барӕм. Иудзинад йӕ хъару абон нӕ хъару равдыстам, цӕмӕй кӕрӕдзи бамбӕрстам. Нӕ алыварс ныхасимӕ куыст цӕуы. Фысджыты цӕдисимӕ куыст цӕуы, Къостайы фондимӕ куыст цӕуы, ахуырады министрадимӕ куыст цӕуы, ӕмӕ абон кӕрӕдзийы барӕм ныхасырдыгӕй. Уый стыр хъару. Ӕндӕр йӕ райдайӕнты ӕнцон ӕнӕзди хабар, фӕлӕ абон хъуыддӕгтӕ цӕуынц бирӕ хуыздӕр. Мӕнӕ къухӕфты йын байдыдта, кӕд ӕй уӕддӕр дзырдтай, Гуыцъыт Пипойы памятник дӕр къухы бафтыдис. Кӕд ӕй хъуыды кӕныс, уӕд 5 азы куы схӕсти, уӕд ӕй ӕмӕ Хуыцауӕн табу рӕсугъд ран радтой Дзӕуджыхъӕумӕ срӕзтис. Иннӕ хабӕрттӕ дӕр афтӕ. Мӕнӕ цытӕ кодтам, уыдон зӕгъдзысты мӕнӕ мӕ хистӕртӕ, фӕлӕ ма сын ноджыдӕр бафтыдтам нӕ мадзӕлттыл. Мӕнӕ сӕ нӕ сӕрбӕрзонд нӕ хӕссӕм, фӕлӕ фылдӕр кӕнӕн ис. Фӕлӕ цы кӕнӕм уыдон, уыдонӕй абон дӕс азмӕ нӕ бон зӕгъын у, дзӕгъӕл нӕ бакуыстам. Бауырнӕд уӕ. Тамерлан бахатыр Зӕгъинӕгтӕ. Ӕмӕ ды иратӕ Ирмӕ. Ӕмӕ ды дӕр Сымахӕй сарӕзтат фыццаг. Иумӕ сарӕзтам. Уӕд Тамерланы бафӕрсӕм, нӕ? Ер уый ныртӕккӕ ӕхсӕнадон организацитӕ, мӕнӕ коммерцион чи не сты, кӕй хонынц, нӕ уыдон, уыдон уыдонӕн паддзахад радта цавӕрдӕр хӕстӕ. Йӕхӕдӕг кӕуыл не хӕссы, ӕхсӕнадимӕ уыцы куыст апарахат кӕныны тыххӕй сымах змӕлд дӕр уыдонмӕ хауы. Тамерлан, абоны онг сӕрыстыр цӕмӕй стут, уыцы хъуыддӕгтӕ цавӕр сты? Уӕ къухы цы бафтыди, уыдӕй абонмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ? Бузныг, мӕнӕ ӕрдӕбон Тамерлан загъта, мӕ 10 азы бирӕ сты, иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй та афтӕ бирӕ дӕр не сты. Ӕмӕ йӕ уыцы рӕстӕгмӕ нӕ къухы бафтыдис цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Йӕ уыдонӕй мӕнӕ загъта сӕ, нӕ хӕстӕ цы уыдысты, уый фӕлхатт сӕ нал кӕндзынӕн. Ӕмӕ сыл кусӕм дарддӕр дӕр йӕ уыдоныл. Фӕлӕ мӕнӕ фыццаджыдӕр иудзинады ном айхъуысти тынгдӕр мӕнӕ йӕ уыцы конкурс ирон дӕ ныззӕгъгӕ. Зонут ӕй, ӕрвылазон у уалдзӕджы хистӕр къласы ахуырдзаутӕ чызджытӕм вӕййы, мӕнӕ Джиуӕргуыбаймӕ та йӕ лӕппутӕм вӕййы. Ӕмӕ йӕ уый дӕр фӕтӕн, йӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕрбахонӕм йӕ уыцы мадзӕлттӕм далӕ Лабӕйы дӕр, Хъӕрӕсе, Озрекӕй, мӕнӕ Хуссар Ирӕй. Мӕ мӕнӕн ирон диаспорӕтӕ кӕм сты, уырдыгӕй дӕр загътой Казахстан, теттӕ, фӕлӕ йӕ пандемийы рӕстӕг нӕ рауади. Уый иу хатдзӕг. Иннӕ та скодта мӕнӕ ирон ӕвзагыл чи фыссы ӕрыгӕттӕй, ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, уыдонӕн иудзинад скодтам сӕхицӕн ӕхсӕнад малусӕг хуыйны. Мӕ йӕ уым дӕр иртасӕм ирон ӕвзаг бирӕ нал фыссы, хъыгагӕн, ирон ӕрыгӕттӕ дзы бирӕ нӕй фыссы цӕдисы дӕр. Ӕмӕ йӕ уыдонӕн дӕр сӕ хуыздӕр куысты рауадзӕм, мыхуырмӕ сӕ йӕ раттӕм ӕмӕ уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Уымӕй дарддӕр мӕнӕй загъта фыссыды цӕдисимӕ кусӕм ӕнгомӕй, Йӕ уыдонимӕ дӕр мӕнӕ ма сӕ ныххуыс кӕнӕм, цӕмӕй иронау чи фыссы, ирон ӕгъдӕуттыл, ирон стӕй зонады хъуыддӕгтыл, уыдонӕн дӕр ныффыстам, цӕмӕй ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ рауагътам 70 чиныгӕй фылдӕр. 70 чиныгӕй фылдӕр. Мӕнӕ ма ацы аз дӕр иу авд чиныджы хъуамӕ рауадзӕм. Уый иннӕ хабар. Иннӕ хабарӕй мӕнӕ дзырдта Гуырцъыты Пипойӕн дӕр цыртдзӕвӕн байгом кодтам. Зонут ӕй хорзӕн йӕ бынат. Ӕмӕ ма нӕм вӕййы ӕрвылазон, мӕнӕ куклаты бон куы вӕййы, уӕд еуырдӕм дӕр куклаты дӕсныйӕдтӕ чи аразы, дӕсны, йӕ уыдоны ӕрӕмбырд кӕнӕм, мӕнӕ мӕнӕ Цӕгат Кавказы округӕй иууылдӕр горӕттӕй, фӕлӕ ма Мӕскуымӕ Петербургӕй дӕр. Ӕмӕ тынг цымыдисаг рауайы, ӕмӕ уыдонӕн дӕр алкӕмӕн дӕр дзы ӕнӕхцайы фӕрӕзтӕй чи фӕуӕлахиз вӕййы, уыдонӕн кӕдфӕнды дӕр алы хъуыддаджы дӕр ахӕм премитӕ сын вӕййы. Ӕмӕ ма хер Ӕмӕ Тамерлан бахатыр сыл кӕлмӕрзӕн быйыны хъуыддӕгтӕ. Еудӕтты кой кӕнынмӕ хъавын. Ма мӕнӕм ис къордтӕ, мӕнӕ ды кӕмӕй зӕгъыс, цыллӕ быйын кӕлмӕрзӕнтӕ ахуыр сӕ кӕнынц. Уымӕй дӕр лӕвар. Лӕвар, иуылдӕр лӕвар. Чи сын амоны, уыдонӕн ӕхца фыст цӕуы, фӕлӕ сӕм ахуыр кӕнынмӕ чи цӕуы, уыдонӕн сты иууылдӕр лӕвар. Ӕмӕ ма нӕм ис къордтӕ кафын, зарын, мӕнӕ ирон далафӕндыртӕ кӕнын, стӕй сыл цӕгъдын ахуыр кӕнын. Ноджыдӕр ма ис Зилахар ӕрхъуыды кодта мӕнӕ фарон, цӕмӕй иудзинад нӕ мыггӕгтӕ кӕрӕдзи хуыздӕр зоной ӕмӕ нӕм ахӕм хъуыды сывзӕрди ӕмӕ саразӕм иудзинады Зилахар, зӕгъгӕ, рахуыдтам ирон мыггӕгтӕн национ спорты хуызты ерыстӕ кӕнын. Ӕмӕ йӕ фыццаг хатт скодтам ӕртӕ Октябры хъӕу фарон. Ӕмӕ куы федтаиккат, ахӕм цымыдисагӕй аздысты, ахӕм мӕ ацы аз дӕр 11 мыггаджы рымбырд сты. Фарон уыдонӕн дӕр чи фӕуӕлахиз ис, фӕуӕлахиз Багаты мыггаг, дыккаг Бирӕгъты мыггаг, ӕртыккаг та Хуыгаты мыггаг. Мӕ дзы алкӕмӕн дӕр ӕхцайы зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, ӕхцайы премитӕ ӕмӕ рӕстӕг бирӕ нӕ уыди, ӕмӕ 11 мыггагӕй уырны нӕ, ма ас бирӕ фылдӕр кӕй уыдзысты, уый сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕрвылазон уыдзӕни, адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ афтӕ архайӕм. Ис ма нӕм хъуыдытӕ. Ага. Люда, цалынмӕ Алан нӕ сыстад ӕмӕ нӕ ацыди, дзырды бар нӕ хауы, зӕгъгӕ, уӕд мӕ Алан дӕу афӕрсын фӕнды. Нӕ фӕхӕрам уыдзынӕн. Зӕгъ-ма, куы уӕм байхъусай, уӕд уӕ хъуыддӕгтӕ цӕуынц размӕ, архайут, бирӕ цыдӕртӕ кӕнут, фӕлӕ Ӕз Ирыстон иунӕг ахӕм ӕхсӕнадон змӕлд дӕр нӕ зонын ӕмӕ ӕппындӕр мацы къуылымпытыл сымбӕла. Цӕмӕй тыхсут ныртӕккӕ, цы уӕ хъыгдары нырма, цӕмӕй цы нысӕнттӕ ӕвӕрут уӕ размӕ, уыдон уӕддӕр сӕххӕст кӕнат кӕронмӕ? Ӕви бӕрӕгбон уыдӕттыл нӕ фӕдзуры адӕймаг? Ерын, афтӕ куы зӕгъӕм, кӕронмӕ сӕххӕст кӕнӕм, уӕд ӕртӕккӕ цы уавӕры стӕм, уым, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕкӕрон сты нӕ хъуыддӕгтӕ. Ахӕм уавӕр стӕм ӕртӕккӕ. Мӕ къуылымпыдзинад фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ адӕм хсӕн ӕмбарындзинад нӕ вӕййы, цы хорзӕх дӕтты, цы рӕсугъддзинад ӕрхӕсдзӕн, уый цалынмӕ йӕ нӕ равдисӕм, цалынмӕ царды нӕ рацӕуы, уӕдмӕ йын аргъ нӕ фӕкӕнынц. Еры мӕнӕ конкурсӕн дӕнцӕгӕн зӕгъдзынӕн, куыдӕй райдыдта, мӕнӕ афтӕ нӕхи тыхтӕй ахуыргӕнджыты дӕр нӕхӕдӕг агуырдтам. Абон та министрадимӕ иумӕ архайӕм. Ӕмӕ нӕ конкурс министрады къӕлиндармӕ хаст ӕрцыди Минобры. Ома ахуырады министрады къӕлиндармӕ хаст ӕрцыди, мӕ кӕнӕм стӕккӕ къӕлиндарон ӕгъдау. Уый дӕнцӕгӕн, ома ӕмбарындзинад Ерманӕн йе хсӕнадӕн ном куы ардтам, куы агуырдтам, мӕнӕ номӕвӕрӕн ӕмбырд нын куы уыди, уӕд нын цы нӕ фаг кӕны, уый иудзинадыл лӕууыдыстӕм. Мӕ дӕр тынг къуылымпы кӕны. Адӕмы хсӕн иудзинад куы нӕ уа, ӕмсӕр-ӕмзонд куы нӕ уой, уӕд хъуыддӕгтӕ къуылымпыдзинад кӕддӕриддӕр ссардзысты. Ерманӕ мӕсыгы хъуыддаг цал мӕйыл, цал азы цӕуы, ӕмӕ Тамерлан куыд загъта, се ппӕт зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Йе рзӕхх къуылымпыдзинад нӕу, ирон адӕм сӕ зӕххӕй, сӕ хорздзинадӕн радих кӕной уыцы гӕбаз мӕсыг самайынӕн дынджыр быдыртӕ нӕ хъӕуы, дынджыр фӕзтӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уый дӕр тӕккӕ къуылымпыдзинад нӕу. Иудзинад нӕй зӕгъинаг дӕ. Ӕвдисӕн у дӕр цӕмӕндӕр. Ӕмӕ афтӕ нӕ бафарстай ӕви мӕн дӕр хуызӕн фӕрсинаг уыдтӕ? Алы хабар дӕр вӕййы цыдӕр фӕзилӕнтӕ, цыдӕр мӕ архайд хъуыддаг йӕхӕдӕг куы цӕуа ӕнӕмах, уӕд мах цӕмӕ хъӕуӕм уыцы хъуыддаджы? Къуылымпыдзинӕдтӕ алы ран дӕр вӕййы. Бафтауын мӕ фӕнды, Алан, дӕ хорзӕхӕй, мӕн мӕнӕ къуылымпыдзинӕдты тыххӕй зӕгъын. Байдыдтам нӕ фыццаг хъуыддӕгтӕй уыдис уыимӕ алы мыггаг дӕр скӕнӕм мыггаджы ӕхсӕнад. Цӕмӕй юридикон ӕгъдауӕй уой регистрацигонд, алы мыггагӕн дӕр совет Ну, ныхас, мыггаджы ныхас. Ӕмӕ ӕвдгай мыггӕгтӕ хуыдтам, авд, аст мыггаджы алы бон, алы бон дӕр хуыдтам, хо. Ӕмӕ йӕ райдиан тынг рӕсугъд уыдис. 102 мыггаджы скодтой. Фӕлӕ уый гыццыл у. 2300 мыггагӕн уый гыццыл у. Хъуамӕ алы мыггаг дӕр бамбара. Уый уыдоны хъӕуы. Мыггаг кӕрӕдзингом кӕндзӕнис. Алы мыггаг дӕр куы уа совет, ныхас куы уа, уӕд мыггаг бӕтдзӕнис стыр ныхасимӕ. Сӕхимидӕг та уыдысты ӕнгомдӕр. Ӕмӕ цас хъару уыди, уӕ фыдӕлты уӕзӕг уӕ бон регистраци скӕнын у, уӕ дзӕппӕзтӕ, уӕ мӕсыгтӕ, цӕмӕй хуынджылыккаг ма уой, ӕмӕ сӕ регистраци скӕнын сӕм уӕ бон зилын уа, исчи сӕм мацы бар дара. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы хорз хъуыддӕгтӕ бирӕ. Фӕлӕ о фӕзӕгъынц, мӕ та къуылымпы вӕййынц, мӕ та о фӕзӕгъынц, мӕ та ис къуылымпыдзинӕдтӕ ис нӕмӕнг. Кӕсут ма, ирон нӕ бауырндзӕни, фӕлӕ мах бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд ӕрмӕг иудзинады куысты тыххӕй, мӕнӕ ирон дӕн ӕз, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ рӕстӕг афтӕ азгъордта, ӕмӕ нын рӕстӕг нал и уый фенын кӕнынмӕ. Ӕмӕ дзырдӕттӕм нӕ телевизормӕ кӕсын дӕр мӕ ӕндӕр рауагъд ратдзыстӕм, гӕнӕн имӕ сымах уазджытӕ нал уыдзыстут, фӕлӕ уӕддӕр ӕй фенын кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй. Ӕхсызгон нын уыдзӕн махӕн дӕр. О, ныр дӕр ӕм бакастаиккам, фӕлӕ федтаид рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды афӕрсын, Ӕрдӕбон афтӕ загътат, пълантӕ дӕр ма нӕм и, зӕгъгӕ. Сдзурӕн сын кӕцытӕн и ӕмӕ сӕ фехъусын кӕнын кӕцытӕн и, стӕй ма уый хынцгӕй дӕр ма цас бинонтӕ фӕскӕй, уый тыххӕй цавӕрдӕр ног проекттыл гӕнӕн и ма хъуыды кодтат бинонты, Ирыстон бинонты ӕрбангон кӕнынмӕ? Уый стыр фарста у, фӕлӕ махӕн нӕ хъуыдис, айразмӕ дӕр ӕй загътам, фӕнды нӕ саразын, цӕмӕй нӕ бон фылдӕр уа кӕнын мыхуыр кӕнын, тыххӕй нӕ фӕнды балхӕн типографи, еуыл кусӕм. Ӕмӕ нӕ уыдзӕн нӕхи типографимӕ, искӕмӕ нал кӕсдзыстӕм, фӕлӕ нӕхӕдӕг уадздзыстӕм, чидӕриддӕр нал фыссы, уыдонӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм. Ахӕм фӕндтӕ нӕм ис, ахӕм плӕнттӕ нӕм ис. Стӕй нӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕнды бавналын, ацы аз налӕй фӕстиат кӕнӕм, уыцы зӕхх хабар бакӕнын хъӕуы, мӕнӕ иудзинадмӕ цы хъуамӕ рӕзын байдайа. Ӕмӕ кӕд райдаиккам, мах дӕр уын йӕ бындур уал, стӕй уӕд Нӕ армыл мах дӕр ӕвӕрдзыстӕм. Уӕдӕ, ӕнӕмӕнг. Сылгоймӕгтӕн цы бацӕудзӕн, уый Мыггаджы мӕ дӕхӕдӕг дӕр бакусдзынӕ. Кӕстӕр куы ныййарай, уӕд ӕнӕмӕнг. Къонамӕ хъуамӕ кӕстӕримӕ бакусдзынӕ. Мӕ кӕстӕр куы нал уа, уӕд та Уӕд та дӕ кӕстӕр кӕстӕр дӕ хъӕбысы бахызт. Стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон, уый тыххӕй нӕ рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр тынг тагъд тӕхы, фӕлӕ ма нӕ цы фӕнды зӕгъын, нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ма нӕ фӕнды, фарон официалон ӕгъдауӕй национ бӕрӕгбоныл кӕй банымадтой, уый тыххӕй зӕгъын. Райсом, августы фыццаг сабаты, Дыгургомы уыдзӕн Задӕлескы нанайы бӕрӕгбон. Зын у, йӕ истори йын чи нӕ зоны, ахӕм ссарын. Нымайынц ӕй, нӕ адӕмы мыггаг нӕ чи аирвӕзын кодта, уыцы сылгоймагыл. Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы Цӕгат Кавказмӕ ӕрбабырстой Тамерланы ӕрдонгтӕ. Алантӕ бындзагъд фӕуыдзысты, зӕгъгӕ, Задӕлескы нана сидзӕр сывӕллӕтты хох арфмӕ кодта, уым сӕ бамбӕхста ӕмӕ сӕ схъомыл кодта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ ном цӕргӕйӕ баззад адӕмы хсӕн. Ӕрвылаз ын саразынц стыр бӕрӕгбон. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йыл кӕнынц кады зарджытӕ. Дыгургомы цыфӕнды куывд куы уа, уӕддӕр Задӕлескы нана ӕнӕдзух йӕ ном ссарынц. Адӕмы цӕстытӕ рагӕй сси уаз. Райсомы бӕрӕгбоны дӕр хистӕртӕ скувдзысты ӕртыгай кӕрдзынтӕ, бафӕдзӕхсдзысты йыл сӕ кӕстӕрты. Курдзысты дзы, цӕмӕй сӕ хъахъхъӕна рынтӕй, фыдбылызтӕй ӕмӕ уӕззау фӕндӕгтӕй. Сарӕхстдзинад равдисдзысты нӕ республикӕйы аивады кусджытӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Задӕлескы нанайы бӕрӕгбон хаст у Уӕрӕсейы адӕмон культурӕйы сызгъӕрин антологимӕ. Уым сты нӕ бӕстӕйы удварны бынтӕн сӕ 100 хуыздӕр дӕнцӕджы. Бӕрӕгбӕттӕ кӕнын агурӕд уӕ зӕрдӕ сымахӕн дӕр. Нӕ фӕстӕ эфир уыдзысты хабӕрттӕ уырыссаг ӕвзагыл. Хӕрзизӕр. Хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.